coj Nkauj Nyab Tshiab los ua poob dej, yog ib zaj dab neeg tu tu siab thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus. Nyob zoo ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, los peb sib coj mloog zaj no ua ke. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nraug lub npe hu ua Yaj Huam, tus hluas nkauj lub npe hu ua Ab Yib. Yaj Huam thiab Ab Yib nkawd ib leeg nyob ib lub zos, sib nrug deb deb kawg nkaus li. Mus ko taw ces twb yog li ntawm 1 xuab moos tawm kev thiaj li txog. Tab sis nkawd yeej sib tham ua nkauj ua nraug los tau li ntawm ob lub xyoos ntau lawm, ces nkawd yeej sib sib nyiam thiab nkawd yeej tham tseg hais tias nkawd yuav sib sau los ua txij ua nkawm. Muaj ib xyoos ces Yaj Huam yeej hais rau Yaj Huam niam thiab txiv hais tias nyob rau xyoo ntawd li cas los Yaj Huam yuav yuav nyab. Yaj Huam niam thiab txiv thiab cov kwv tij sawv daws los yeej pom zoo tib si li lawm. Qhov Yaj Huam pheej tsis tau coj Ab Yib los ua poj niam mas vim yog Ab Yib txiv mus nrog tus muam tus yawm yij nyob deb deb mus ua teb yeeb lawm. Ces Ab Yib kuj tau hais rau Yaj Huam hais tias yog nkawd yuav sib yuav ces ua siab ntev tos kom Ab Yib txiv rov qab los tsev tso. Vim thaum sib yuav kiag lawm yuav ua tshoob ua kos los yeej kawg yuav tau mus raws Ab Yib txiv. Ces yog Ab Yib txiv tsis tau los nkawd ho sib yuav kiag lawm los Ab Yib lub siab tsis khuv thiab vim yog nws txiv lawm. Ces nkawd thiaj li sib tos sib tos los txog rau lub caij ntuj nag. Tab tom pib caij ntuj nag kiag ces Yaj Huam yeej hais rau Ab Yib hais tias, txog caij ntuj nag lawm ces txawm koj txiv los nyob hauv tsev los wb yuav tau ua siab ntev tos kom tawm ntuj qhua tso wb mam li sib yuav. Vim lub caij ntuj nag no mas kev mus los los nyuaj, ntuj nag ces dej loj loj thiab qhov twg los qhov nkos ntsuav, sib yuav tuaj ua tshoob ua kos los nyuaj nyuaj li. Ab Yib kuj tau hais ib lo rau Yaj Huam hais tias, ub, yog hais tias wb rov qab tos txog caij ntuj qhua ces kuv txiv rov qab mus nyob tom kuv txiv tus muam yawm yij nkawd ces rov qab mus ua teb yeeb lawm. Yog zoo tshaj mas wb txhob xaiv caij nyoog tso, cia kuv txiv los txog ces wb sib yuav kiag xwb. Yaj Huam kuj tau teb rau Ab Yib hais tias, li ntawd los tau kawg. Yog li ces cia koj txiv los txog seb koj txiv ho nyob hov ntev tso, wb mam li rov qab sib tham txog qhov wb yuav sib yuav. Yaj Huam thiab Ab Yib nkawd twb yeej tau sib teem qhov nkawd yuav sib yuav no los ob peb zaug lawm, tab sis pheej khuam Ab Yib txiv tsis tshua los nyob rau hauv tsev kiag li, ces thiaj li sib tos sib tos los tas ntuj li ntawd. Yaj Huam tuaj mus tham Ab Yib los yeej tsis yooj yim kiag li, ib nyuag qho deb tsawv thiab ces hnub qaij loo tim npoo ntuj thaj tsam li ntawm 4 moos tawm xwb Yaj Huam twb pib tuaj tom tsev tuaj lawm. Tuaj mus txog rau tom Ab Yib lawv tsev ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag. Nyob rau lub sij hawm ntawd los kev sib tham ua nkauj ua nraug ces tseem yog tham qhov tsev xwb thiab. Yaj Huam tuaj tham Ab Yib hmo twg ces nkawd ob tug me nkauj nraug yeej nyob ib hmos kaj ntug. Twb pom kev huv lawm Yaj Huam mam li rov qab los mus rau tom tsev. Yeej ua li ntawd los ua hnub ua hli los lawm li. Nkawd sib sib nco thiab ces yeej sib ntsug tsis ntev. Thaum twg ntsug ntev kawg kiag ces yeej tsuas li peb hmos plaub hmos ntawd xwb, ho dua li ces yeej yog ntsug li ib hmos ob hmos ces yeej mus ib zaug li lawm. Tsis tas li ntawd los Yaj Huam ib leeg xwb thiab. Thaum ntej mas kuj nrog cov phooj ywg tuaj mus ua ke tab sis mas lwm leej lwm tus no ces lawv tsis muaj hluas nkauj zoo zoo li Yaj Huam, ces lawv tuaj los tsuas yog tuaj zaum puas nyog xwb, dua li ces yeej yog Yaj Huam ib leeg nws tuaj nws lawm. Txoj kev uas Yaj Huam tuaj mus tham Ab Yib mas yeej muaj ob ntu kev txaus txaus ntshai. Ib ntu no ces yog ntu kev tej laus ib txwm cav cav los puag thaum ub hais tias yog kab tsiaj kab tsov kab poj ntxoog. Nyob rau lub sij hawm thaum tsis tau muaj neeg coob ces txoj kab tsiaj ntawd mas tsis hais npua teb, kauv, sai, mos lwj, dais, tsov, poj ntxoog yeej mus mus los los qawj qees li lawm. Tom qab no neeg nyob coob lawm los cov tsiaj yeej tseem hla ua ntu zus. Muaj tej zaum yeej tseem pom hneev tsov los hla thiab. Tsis tas li ntawd los nws yeej yog ib txoj niag kab txwj kab laus ces zoo nkaus li yeej muaj tus tu ntshis tas li. cov nplooj qhua poob los rau ntawd, tsis dhau ib hnub ces nws twb txav rau ob sab lawm. Ces txoj niag kab yeej dub lug. Cov Hmoob lawv kuj mus zov zov tua tau dais, sai, kauv, npua teb ua ntu zus, thiab kuj muaj qee zaum lawv mus zov ces pom tsov los thiab. Nws yeej yog ib txoj kab uas txaus txaus ntshai kawg ces sawv daws yeej cav cav hais tias txawm leej twg yuav hla rau cov zej zog ntawd mus los los kav tsij mus thaum kaj kaj ntug pom pom kev xwb, yav hmo ntuj ces txhob los hla txoj kab ntawd. Tsam ib ntsis zoo caij zoo nyoog ces cov niag taub hau phawv lam los ncaj thiab. Ho muaj ib ntu no ces yog lub kwj ha. Nyob li lub kwj ha ntawd mas lub caij ntuj qhua ces dej me me lawm yeej hla hauv tus dej xwb. Tab sis lub caij ntuj nag muaj qee zaum dej huam loj loj ces yeej hla tsis dhau li. Zoo qhov hais tias los tau li ob peb lub xyoo ntawd ces ho muaj ib tug ntoo qhuav loj loj nkoj cag rau theem pem toj zog vau tav kwj ha. Tus ntoo ntawd mas nws yeej tuag lawm, tuaj ntxhuab ntsuab xiab. Ho yog hom ntoo muaj txha ces nws ho tsis dam ob yam, tab tom khuam tav kiag kwj ha zoo zoo taug. Nyob rau lub caij ntuj nag dej huam loj ces cov neeg hla cov zej zog mus los los lawv yeej taug yav cav ntawd xwb. Ces lawv txawm pav tau ob tug las tuav, maj mam tuav ob tug las ntoo ntawd taug yav cav ntawd. Nyob li Yaj Huam los lub caij ntuj nag ces Yaj Huam yeej taug tus ntoo ntawd nkaus xwb thiab. Tuaj tuaj ntxhuab ntsuab xiab, yog tsis ua zoo taug ces npleem ko taw yeej poob tau rau hauv pas dej. Sab hauv qab ca ces yog ib lub pas dej loj loj ntsuab xiab ntaus yim kiv pes lees. Dhau ntawd rau nram hav los tseem muaj ib lub tsag tob tsawv ces mam mus rau nram qhov uas lub caij ntuj qhua sawv daws hla mus los tas li. Muaj ib zaug ces Yaj Huam tuaj mus tham Ab Yib. Hmo ntawd Yaj Huam thiab Ab Yib nkawd twb sib tham sib tham txog yav yuav luag kaj ntug lawm, ntuj los los nag thiab. Ab Yib txawm hais rau Yaj Huam hais tias, Yaj Huam, tshuav li 10 tawm hnub lub hli no tag ces kuv txiv twb los lawm. Es yog koj npaj txhij lawm thiab no ces kav tsij tuaj coj kuv mus nrog koj nyob nawb. Yaj Huam zoo siab teb luag ntxhi rau Ab Yib hais tias, Kuv mas tos ntsoov lo lus ko xwb tiag, laj laj tos txog thaum koj txiv los li. Yog koj txiv los txog ntua xwb ces hle xiab, kuv tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Nkawd sib tham sib teem caij zoo zoo ces Yaj Huam rov qab los txog tsev, los hais rau Yaj Huam niam thiab Yaj Huam txiv rau cov kwv tij tib si lawm. Lawv sawv daws ces tus twg los tus yeej npaj siab ntsoov hais tias Yaj Huam yuav poj niam ces yuav noj tshoob ntag. Muaj ib hnub ces Yaj Huam muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Tsheej no tuaj yaum Yaj Huam lawv mus yos hav zoov. Nws txawm hais rau Yaj Huam hais tias, Yaj Huam, hnov hais tias koj yuav yuav poj niam no nrog koj zoo siab heev li. Peb ua ib sim phooj ywg nyias muaj nyias neej lawm ces ntshe peb yuav tsis tshua tau mus yos hav zoov ua si thiab mus tauv pem ua si lawm. Yog li peb ob peb tug phooj ywg peb kuj tau sib tham tseg hais tias cia kuv tuaj yaum koj seb koj puas khoom. Yog koj tsis muaj dab tsi khuam thiab no ces peb mus yos hav zoov ua si li ib lwm. Yaj Huam kuj txawm teb tias, Mus los tau kawg, kuj tsis tau muaj dab tsi khuam sai no thiab. Yog hais tias mus pw li ntawm peb hmos plaub hmos xwb ces mus tau mas. Ces lawv thiaj li sib teem tuaj mus yos hav zoov ua si ua ke. Lub caij ntuj nag ces qhov twg los qhov yeej nkos ntsuav. Lawv mus txog tim hav zoov ces lawv twb mus ua tau lub nyuag pheeb suab me me es muab cov khoom tso tseg rau ntawd lawm. Ces nyias mam li mus yos nyias. Nyob li Yaj Huam thiab ib tug phooj ywg mas nkawd los ntxov ntxov ces nkawd twb los ua tau hmo noj, es nkawd twb noj hmo ua ntej ces nkawd txawm pw lawm. Lawv tuaj mus yog plaub leeg, muaj ob leeg ces los lig lig kawg nkaus li. Twb yog ib tag hmo dua ces nkawd mam li kab kab mab los txog ntawd. Nkawd kuj tua tau ib leeg ib tug mab thiab. Nkawd tsis nco qab tsom teeb saib Yaj Huam nkawd ob tug me kwv tij phooj ywg pw ua ntej ntawd. Nkawd txawm muab ob tug mab coj los tso ntawm ib sab ntug cub ntawd ces tus lub npe hu ua Npis no nws txawm ib nyuag laim teeb los mus pom Yaj Huam, cia li ua rau nws ceeb ib plhaw, nws tua teeb kiag tam sim. Nws txawm hais rau tus uas nrog nws ua ke ntawd hu ua Teem no, nws hais rau Teem hais tias, Teem, cas yuav mus txawv tag npaum no li, yog ua cas tiag ne? Teem thiaj li teb hais tias, Ab, es muaj dab tsi? Npis rov qab tib tsom teeb rau Yaj Huam ces ua cas Yaj Huam pw tib tug zoo nkaus li tus neeg twb lwj lwj lawm. Lub ntsej muag ces tib lub xiav lus ho caws caws o o, zoo tsis txawv li cov niag neeg tuag tau plaub tsib hnub es lwj lwj kas ntawd ntag. Npis los pom tseeb tseeb, teem los kuj pom tseeb tseeb. Npis ntshai ces Npis txawm cia li qw ib suab haw zoj haw zag, ua rau Yaj Huam thiab Yaj Huam tus phooj ywg Tsheej nkawd cia li sawv tsees tam sim ntawd los zaum. Thaum sawv tsees li ntawd Npis rov qab tsom teeb rau Yaj Huam ces ua cas ho yog tus neeg zoo ib yam li sawv daws lawm xwb thiab, tsis pom qhov niag lwj lwj txaus txaus ntshai ntawd lawm. Yaj Huam thiab Tsheej nkawd mas nkawd tsis paub dab tsi li ces nkawd txawm nug hais tias neb qw dab tsi. Npis cia li ntsia ntsia nkawd tag, Npis kuj ntsia ntsia Teem, Teem kuj ntsia ntsia Npis xwb thiab. Nkawd ob tug uas pom Yaj Huam ces nkawd ntshai kawg li, nkawd tsis pom qab yuav hais los twg. Ib pliag zoj ntawd ces Npis txawm hais tias tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv los tsuj tau mab niag ko tw no kuv ceeb xwb. Npis lam hais li ntawd xwb tab sis Npis thiab Teem nkawd ces nkawd yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Nkawd noj hmo tsuag tsuag tag lawv sawv daws yuav pw ces Npis txawm hais rau Teem hais tias npawg Teem, zoo li no lawm ntshe tag kis peb mus tsev yom. Teem los kuj teb tias aw, ua li. Yaj Huam thiab Tsheej nkawd mas nkawd tsis paub dab tsi li ces nkawd txawm nug tias ua cas neb ho hais li ko, peb nyuam qhuav tuaj txog xwb ne. Npis thiaj li hais tawm hais tias tag kis sawv ntxov leej twg yuav mus yos li cas los mus tab sis txhob mus deb deb na. Yos li ib nyuag tav su ntawd xwb ces peb yuav rov qab mus tsev. Peb tuaj zaum no ntshe tsis zoo caij nyoog pes tsawg ces peb rov mus lwm zaus peb mam rov tuaj dua. Ces lawv cov me kwv tij phooj ywg txawm cia li pw twb ywm ntsiag to li ntawd los mus tab sis mas Npis ntshai ces Npis twb tsis kam pw tuaj ntug thiab tsis kam pw puab Yaj Huam li. Cia Yaj Huam pw tuaj ntug sab tom ub ces Npis pw puab Tsheej xwb. Kaj ntug sawv daws nyias mus yos nyias lawm ib tav su rov qab los txog ntawm chaw ces Yaj Huam ho hle Yaj Huam lub tsho coj mus rau ncoo, ces ho tsis muab hnav mus yos. Yaj Huam los txog ntua nws txawm yaws kiag nws lub tsho coj los nchos tsuag tsuag tso yuav muab hnav. Nws ua zoo muab saib na has ua cas yoov los nteg qe dawb paug rau nws lub tsho xwb tsis zoo hnav li lawm. Ces nws txawm muab coj mus khuam nkaus rau ib lub pob ntoo, nws hais rau sawv daws hais tias cov yawg nej sim saib seb yog ua cas kuv lub tsho no yoov yuav mus nteg qe rau ib txheej dawb paug li no li. Yaj Huam maj mam muab rab niag riam coj los kuam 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 kuam. Tsheej txawm hais rau Yaj Huam hais tias ub, txhob kuam lawm, li cas los yoov twb ua qe tag li koj lawm ces muab pov tseg txhob hnav lawm na lub tsho ko na. Ces Npis kuj txawm teb ntxiv hais tias yog lawm, lub tsho ko txhob muab hnav lawm na. Qhov kuv hais tias peb tuaj zaum no tsis zoo caij nyoog peb rov qab no ces yog qhov ko ntag los. Nag hmo wb twb pom me ntsis lawm ces yuav li xwb tso, peb noj mov tsuag tsuag tag peb rov qab mus tsev xwb. Lawv thiaj li ua tsuag tsuag mov noj tag nrho ces lawv tig loo rov qab los tsev lawm. Hnub ntawd thaum hnub qaij hlo tim npoo ntuj xwb ces Yaj Huam twb cuab tib ntxog tuaj mus rau tom Ab Yib, rov tuaj tham Ab Yib. Ab Yib thiab Yaj Huam nkawd twb sib sib tham ib tag hmo dua. Ab Yib txawm hais rau Yaj Huam hais tias Yaj Huam, yog kuv tham ib yam dab tsi rau koj no koj puas ntshai? Yaj Huam kuj teb hais tias kuv laj ntshai dab tsi os, muaj dab tsi kav tsij tham rau kuv mloog mas. Ab Yib txawm teb ntxiv hais tias kuv twb xav lawm hais tias ntshe kuv yuav tsis qhia tsis tham rau koj li no tab sis mas yeej tsis muaj ib lub caij nyoog twg kom yog yav nruab hnub kuv qhia tau rau koj. Ces li cas los koj txhob ntshai nawb, ua siab loj nteev, twb muaj kuv nyob sab hauv no nrog koj tham lus lawm. Kuv lam qhia ib qho me me rau koj paub, twb yog nag hmo koj tsis tuaj tham kuv lawm, cov tub hluas nyob rau hauv zos no lawv hla dhau ntawm peb qab tsib taug no, lawv hnov dab tsi pheej ua txuj txwv txuj txwv hauv kuv lub txaj no tuaj. Ces nag hmo kuv niam wb ho mus pw ua tus phauj luag rau pob tim ntug zos lawm. Lawv kuj xav hais tias tsam yog kuv pw hauv txaj no kuv muaj mob los yog li cas, ces lawv txawm los tsom teeb xauj no has pom txawv txawv kawg nkaus li. Tsis pom qab qhia rau koj hais tias pom txawv li cas tab sis qhia li no rau koj kom koj paub xwb. Es li cas los wb twb yuav sib yuav ces koj txhob pub khuam lawm na. Hli xiab no ces koj kav tsij tuaj coj kuv mus nrog koj nyob, kuv laj laj tos li lawm. Yaj Huam txawm xob xob plaub hau, cia li sawv los tsom teeb rau pem rau nrad, tag ces rov qab los zaum, aub tom tom ncig zej ncig zos thiab. Ces yeej ua rau Yaj Huam txias txias siab kawg nkaus li. Ntev loo Yaj Huam tsis teb Ab Yib li lawm. Ces Ab Yib txawm nug hais tias, Koj puas nyob lawm na? Puas yog hais tias kuv piav li no es koj ntshai? Yaj Huam kuj txawm teb rau Ab Yib, Laj yog kuv ntshai os, tab sis kuv cia li xav tsis tag hais tias nyob rau nag hmo kiag xwb, kuv cov phooj ywg los cia li pom kuv txawv txawv, peb mus yos hav zoov los kuv tseem pom qee yam ua rau kuv lub siab tsis kaj li. Es koj tseem tham li ko thiab ces cia li ua rau kuv xav tsis tag tias cas yuav ncaj tib lub sij hawm tshaj plaws li xwb os. Tab sis txhob muab xav dab tsi ntau, tej zaum yog wb sib sib tham txog qhov wb yuav sib yuav teem caij zias cia lawm, es ntshe wb ob tug ntsuj plig zoo siab ces li tej laus hais uas yuav hloov dua ntsuj plig tshiab mus ua ntsuj plig txij nkawm, es thiaj li zoo li ntawd xwb. Ces nkawd kuj sib sib tham kaj ntug, Yaj Huam mam li los mus rau nram zos. Yaj Huam los txog tsev ces nws tsaug tsaug zog vim nyob ib hmos nrog Ab Yib tsis tau dab ntub li, ces nws txawm los qhau cev pw. Nws pw ib pliag zoj ces nws cia li npau suav hais tias ub, tshav ntuj nrig, es Ab Yib cia li taug kev rau pog tim roob, nyob puag sab tid qw qw tuaj hais tias, Yaj Huam, koj mam lawv qab na, kuv ua ntej lawm. Yaj Huam hnov tsis khav ces nws txawm hu nug hais tias, Koj hais li cas no? Puas yog koj hais tias kom kuv lawv qab es koj ua ntej lawm, yog li koj yuav mus dab tsi? Ab Yib txawm teb ntxiv, Es koj tsis pom los? Niag taub hau phawv no twb ev kuv rawv no ne, kuv caij tus taub hau phawv no ces kuv ua ntej lawm os. Koj tsis muaj dab tsi caij ces koj kav tsij nrhiav seb puas tau nees caij tso koj mam lawv qab na. Yaj Huam tsa hlo taub hau siab siab zog saib ces ub, pom Ab Yib caij ib tug tsov lauj. Cia li mus tib tug duav hlov nthawv ntho rau pog tim ub ploj ntais lawm. Yaj Huam hlub thiab nco Ab Yib dhau ces txawm cia li hu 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 quaj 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 kua muag ntws si, ua rau Yaj Huam tsim dheev los ces ub, yog npau suav xwb, cas yuav npau suav txawv tag npaum lauj. Yaj Huam txawm sawv los zaum ntawm ib sab qhov rooj tib tug ntsoog ntsoog. Zaum ntev loo ces Yaj Huam niam kuj los zaum ntawm ib sab, nug Yaj Huam hais tias, Me tub, hnov lawv tham hais tias hnub hmo ntawd nej mus yos hav zoov es lawv pom koj txawv txawv kawg thiab. Hnub nej yuav los, koj lub tsho tseem muaj ib co niag qe yoov thiab ne, puas muaj tseeb tiag? Yaj Huam thiaj txawm teb hais tias muaj tseeb kawg thiab. Yaj Huam kuj tau piav txog nws tus hluas nkauj tham tej yam txias txias siab ntawd nrog rau qhov Yaj Huam npau suav tib si rau Yaj Huam niam mloog. Yaj Huam niam thiaj li teb hais tias, Me tub, yog li koj lawm ces koj twb yuav yuav nws, kav tsij mus coj kiag los ua nyab nawb mog, txhob cia ntev. Yaj Huam thiaj teb hais tias, Aws, ua li os niam. Laj laj tos txog hli xiab li, lub hli no xiab kiag xwb ces kuv mus coj lawm. Kuv ho tsis zoo nrog txiv tham thiab, koj sim nug txiv seb mus coj poj niam no coj hnub xiab dab tsi thiaj li zoo os. Yaj Huam niam kuj txawm teb thiab hais rau Yaj Huam hais tias, Me tub, koj twb hais rau koj txiv wb ntau zaus lawm thiab twb hnov hais tias koj teem koj tus hluas nkauj ntau lwm lawm. Zaum no ces tsis tas xaiv caij nyoog lawm na mog. Kev teem caij teem nyoog rau hluas nkauj txog qhov yuav sib sau ua txij ua nkawm, thiab kev yus pheej teem caij hais tias hnub no yuav mus yuav poj niam, hnub no yuav mus yuav nyab no, tsis zoo teem na. Yog yus teem txog hnub ntawd nws tsis raws siab xav, es ob peb lwm tsis raws siab xav li ntawd lawm ces zoo tshaj txhob coj txhob yuav lawm xwb. Ho li cas los yuav yuav ces kav tsij qi muag nti xwb ntag, yuav los. Qhov lub neej yuav zoo thiab tsis zoo ntawd ces yog ob leeg sib sib hlub xwb na, es yuav li kuv ua niam hais xwb. Yaj Huam thiaj teb hais tias, Aws, ua li os kuv niam, yog li ntawd ces hli xiab kuv coj los nawb. Yaj Huam twb laj laj tos txog hli xiab los. Txog kiag hli xiab ces lub ntuj cia li los nag tsis tu li thiab lauj. Los tau muaj plaub tsib hnub ntawd nag tsis tu li, ces dej los dej huam loj loj daj rhuv thiab. Yaj Huam ntxhov ntxhov siab ces nws txawm xav lawm hais tias, Ab, yog nag tsis tu li no kuv tsis mus qhia rau Ab Yib paub ces tsam Ab Yib ho xav hais tias kuv dag Ab Yib thiab lauj, twb txog caij teem cia lawm. Li cas los ntshe yuav tau mus hais qhia rau Ab Yib tso, yog hais tias yuav sib tos los kawg tos kom nag tu, ho yog ho tsis sib tos los cia yuav kiag thaum lub ntuj los los nag li no los yeej tsis ua li cas li ntag, tsuas ob leeg sib tau xwb. Yaj Huam thiaj li taug kev tuaj mus ces tuaj txog kiag rau ntawm ntug dej. Tus dej huam huam loj loj daj rhuv, tshoob tej yav cav mas ntswj pes lees los lawm xwb. Yaj Huam mus txog kiag pem yav cav ces ua yav niag cav los, ntuj los nag tau ob peb hnub ntawd ces npluab kawg li. Nws maj mam taug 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 yav cav txog ntua tom nruab nrab ces txawm hnov zoo nkaus ib lub suab poj niam qw ob peb suab hais tias, Pab, pab! No nram hav nram ntuj kev uas lub caij ntuj qhua sawv daws hla hla tuaj. Yaj Huam txawm xav hais tias ntshe yog muaj neeg los mus hla ntug dej loj nram hav nrad, lawv ua li cas lawv thiaj li hu kom pab ntag. Yaj Huam mus ceev ceev dhau plaws ces nws txawm lug kiag rau puag sab tom ub rov qab taug txoj kev mus rau theem nram hav. Mus txog ntua qhov sawv daws hla hla ntawd ces dej yeej loj loj puv ntug tag li lawm. Txawm muaj neeg los hla los lawv yeej tsis tuaj yeem hla tau. Tab sis Yaj Huam mus txog ntawd xam ncig lees rau txhua txhia qhov chaw ho tsis pom neeg nyob qhov twg li. Txawm ua rau Yaj Huam xob xob taub hau ces nws cia li xav lawm hais tias, Ob, tej zaum yog suab xyw dab tsi xwb ntag. Yog muaj neeg no ntxim yuav pom lawm. Yaj Huam taug kev ntsoov los mus rau puag tom Ab Yib lawv. Tuaj mus txog ntua ntawm Ab Yib lawv ces tsaus ntuj ntais. Ces nkawd twb sib tham sib tham txog yav yuav luag kaj ntug, lub ntuj mas yeej los nag xuj xuav xuj xuav tsis tu li. Yaj Huam txawm hais rau Ab Yib hais tias, Ab Yib, twb txog lub caij wb sib teem tseg lawm tab sis mas lub ntuj tsis tu nag li, wb yuav ua li cas ne yog? Ab Yib cia li teb tib tug zoo siab hlo hais tias, Yaj Huam, lub ntuj txawm yuav los nag los tsis cuam tshuam dab tsi rau wb txoj kev hlub. Yog hais tias koj yeej npaj tau lawm thiab no ces coj kuv mus nrog koj nyob xwb, kuv laj laj tos li lawm. Koj puas paub hais tias ob hnub no lub ntuj los los nag, kuv nim xav ntsoov hais tias yog koj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob ces wb tsis tau mus qhov twg li, es wb yuav pw raws hauv txaj mloog lub ntuj los nag. Tsis tas li ntawd los kuv txiv twb los nyob li no lawm, zoo lub caij nyoog rau wb tshaj plaws li os, es wb txhob tos lub caij nyoog mus ntxiv lawm nawb. Yaj Huam thiaj li txiav txim siab hais rau Ab Yib, Yog li ces koj tawm tuaj wb mus, twb kaj ntug lawm thiab tab tom zoo caij nyoog. Ab Yib tawm plaws tuaj ces nkawd ob tug me nkauj nraug zoo siab hlo taug kev los mus lawm. Tab tom nkawd los txog rau puag tom Hmoob ib thaj teb ces lub ntuj cia li los nag loj loj kawg nkaus li. Thaum los nag me me mas Yaj Huam mus dam tau ib daim nplooj tsawb loj loj rau nkawd ob leeg kwv los mus xwb. Tab sis thaum los nag loj loj li ntawd ces nkawd kwv tsis tau nplooj tsawb lawm. Yaj Huam thiaj coj Ab Yib nkawd mus nkaum rau Hmoob ib lub tsev teb ces nkawd twb mus nkaum nkaum ntev loo ntshe twb yuav tav su los nag tsis tu li. Ces ob tug me txawm cia li nyob ntawm lub tsev teb ntawd ua nkauj ua nraug, sib sib hlub. Twb yog ib hnub yuav tsaus ntuj los nag tsis tu. Yaj Huam txawm hais rau Ab Yib hais tias, Ab Yib, nag los tsis tu, lub ntuj los yuav tsaus lawm. Wb twb nyob ib hnub no tsis muaj mov noj li, tshaib plab kawg nkaus. Tsam no wb yuav mus tsev los mus tsis txog lawm ces ntshe yuav tau yoo tshaib tso wb pw ntawm Hmoob lub tsev teb no ib hmos, kaj ntug tag kis wb mam mus lauj. Hmoob lub tsev teb no los lawv kuj xov zoo zoo thiab, ces cia wb muab liaj zoo zoo tso, muab pav khov khov rau, es wb lam pw ntawm lub tsev teb no ib hmos. Ab Yib kuj txawm teb luag ntxhi tias, Tsis ua cas li os, tsuav kuv tau pw koj xub ntiag xwb, mov tsis noj los yeej tsis nco tshaib. Tau pw nrog koj ua ke li no thiab ces txawm tsawg hmo wb mam txog tsev los yeej tau kawg. Nkawd cia li pw ntawm lub tsev teb ntawd ib hmos ua niam txiv kaj kaj siab ua ke. Lub ntuj mas yeej los nag xuj xuav xuj xuav ib hmos kaj ntug li thiab. Thaum pom kev kiag ces Yaj Huam txawm hais rau Ab Yib hais tias, Yog wb yuav tos kom lub ntuj tu nag xwb ces ntshe ntuj yuav tsis tu nag li, vim lub caij no yog caij ntuj nag lawm. Ces li cas los wb tiv nag mus lauj, mus txog tsev mam li rauv taws txhiab khaub ncaws. Ces nkawd ob tug txawm cia li tiv nag taug kev los mus lawm. Los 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 txog kiag ntawm lub kwj ha ces ub, dej daj rhuv xwb, twb yuav luag nto tus qab cag tuaj tuaj ntxhuab Yaj Huam ib txwm taug ntawd lawm thiab. Yaj Huam txhawj hlob txhawj yau ntshai tsam ib ntsis Ab Yib lam taug tsis tau yav cav ntawd ces Yaj Huam twb tuav rawv Ab Yib tes nkawd ob tug me maj mam taug yav cav los mus. Taug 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 los txog ntua tom plawv ces Yaj Huam txawm hais rau Ab Yib hais tias, Nplua nplua nawb, ntawm no ntuj los los nag yav niag cav tuaj tuaj ntxhuab, nplua cuag pleev roj xwb koj ua zoo os. Maj mam tuav saum no khov khov txawm hauv ko taw nplua zog los yoog zoo zoo. Ab Yib ces ntshai heev li, lam tuav tus las ntoo xwb ib ce ces tshee laim daws hais rau Yaj Huam tias, Ua, kuv yuav ua cas taug hla qhov no dhau rau sab tid na? Ntsia cov dej sab hauv es laim ntswj pes lees xwb ua rau kuv cia li yuav tsaus muag li lawm os. Yaj Huam kuj tuav Ab Yib tes thiab hais rau Ab Yib tias, Txhob ntshai, kuv twb tuav rawv koj tes no. Tsis tas li ntawd los koj txhob saib hauv cov dej na. Koj pom cov dej ces ua rau koj ntshai. Kav tsij ntsia puag tim tej thiab tuav rawv tus las ntoo ntawm koj sab tes txhob pub plam xwb. Nkawd los txog ntua kiag ntawm qhov dej nto plaws yav qab cag, Ab Yib pom cov dej ntswj pes lees ces ntshe nws ntshai dhau nws cia li tsaus muag los xyov yog ua cas li lawm. Nws qw kiag ib suab hais tias, Wb niam, pab os no xwb ces vij voog tam sim ntawd nrov plog rau hauv qhov dej ceev ceev lawm lauj. Yaj Huam yeej tuav rawv tes thiab ntag tab sis thaum npleem plaws li ntawd ces ob vuag ob vuag yeej tsis tau li. Ua rau Yaj Huam twb npleem plaws thiab tab sis Yaj Huam ho yog txiv neej ces nws vuag tuav kiag tau tus las ntoo. Nws ib ce ntub dej tag tiam sis ua vias vias rau hauv cov dej ces nws txawm tuam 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 taw nce hlo laib rau saum yav cav. Nws txog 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 siav mam li tig ntsia rau txhua txhia qhov chaw ces tsis pom Ab Yib li lawm lauj. Ua rau nws quaj hu Ab Yib rau pem rau nrad ces nws lug zog rau sab tid puag nram ub los tsis pom, lug zog sab tim no rau puag nram ub los tsis pom li. Dej loj li loj, nphau nphwv daj rhuv los lawm xwb ces ob tsis paub xyov Ab Yib mus khuam rau qhov twg li lawm lauj. Ces nws twb yeej taug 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 tus kwj ha ntawd los puag nram ub no los tsis pom Ab Yib nyob qhov twg li lawm. Nws nrhiav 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 hnub ntawd ib tav su dua, hnub twb pib qaig lawm tsis pom Ab Yib li ces ub tshaib plab heev thiab tsis pom qab ua zaj twg lawm ces mus rau nram zos mus qhia niam thiab txiv thiab kwv tij lauj. Nws thiaj li mam rau siab ntso khiav los mus. Thaum nws los txog ntua ntawm txoj kab uas lawv hais tias yog kab tsov kab xyw kab poj ntxoog ntawd ces nws txawm los phoom ib pab npua teb coob coob ntawd khiav vij voog ua rau nws ceeb, nws xav hais tias yog tus tsiaj dab tsi thiab lauj. Nws siv zog ntso khiav nqis hav ces mus tsuj tau ib yag niag cag ntoo nplua nplua, nws cia li npleem plaws ntog ua ob peb nrig nphau rau puag nram ub no ces raug nws tej pob tsaig thiab tej me caj npab tej to tag li. Ces nws khiav tsis taus li lawm, nws maj mam deej pauv deej pauv deej pauv los mus txog nram zos ces twb yuav luag tsaus ntuj lawm. Mam los mus quaj rau niam thiab txiv thiab cov kwv tij hais tias nws coj tus nkauj nyab tshiab los txog pem kwj ha, tus nkauj nyab tshiab poob dej lawm. Niam thiab txiv thiab kwv tij ces ntshai heev lauj, zaum no ces kawg tau plaub li. Muab lawv tus neeg coj los ua poob dej li ntawd lawm mas xyov lawv yuav hais li cas li lauj. Tsis tos lub ntuj kaj li lawm ntag, tsaus ntuj los ib leeg ib lub teeb ces tsom teeb liab vog tuaj lawm tuaj mus nrhiav li. Lawv twb nrhiav nrhiav ib tag hmo dua los yeej tsis pom Ab Yib nyob qhov twg, tsis pom khuam qhov twg li thiab. Ces lawv cov fiv yeem los kuj fiv npaum nyob li, Yaj Huam ces twb yeej tsis nco qab noj mov li lawm. Kawg tshaib plab thiab tsis tshaib los mus kev vau koj vau kuv twb tsis nco hais tias tsis tau noj ib qho mov li. Nws hlub thiab nco nws tus poj niam dhau ces nws quaj li quaj xwb. Lawv nrhiav ib hmos tsis laib ces kaj ntug lawv tso kiag ob tug kwv tij taug kev ncaj nraim mus rau puag tom Ab Yib lawv niam thiab txiv, mus qhia kiag rau Ab Yib niam thiab txiv thiab cov kwv tij sawv daws ces ub, lawv kuj tsis pom qab yuav ua zaj twg thiab lauj. Niam thiab txiv ces tsuas yog quaj li quaj xwb. Lawv kuj sib pab tuaj nrog Yaj Huam lawv cov kwv tij nrhiav tau li ob hnub peb hnub ntawd los yeej tsis pom Ab Yib nyob qhov twg khuam qhov twg li lawm. Dej loj dhau ces ntshe dej muab tshoob mus deb heev li. Lawv nrhiav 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 kawg kev tag tsis tau ces lawv ua ib siab lawm. Ab Yib niam thiab txiv nrog rau cov kwv tij los lawv kuj yog cov Hmoob coj zoo zoo, lawv tsis muaj ua teeb meem dab tsi li. Lawv yeej zoo siab hais tias ob tug me nyuam los sib sau ua neej ces yuav tau noj tshoob noj kos ntag, tab sis mas txoj hmoo tsis muaj ces los ua dog ua dig li ntawd lawm los kuj tsis pom qab tu siab. Ces lawv tsuas kom Yaj Huam lawv pab nqis taub hau rov qab rau niam thiab txiv, thiab pab ib qho nyiaj tso txog thaum nrhiav tsis tau li lawm ces puv tsug ho yuav muab tso plig ces yuav li lawm xwb. Leej twg los yeej tsuas yog quaj quaj tseg tu tu siab tseg xwb, tsis pom qab ua zaj twg, tsis muaj ib txoj hau kev uas yuav nrhiav kom tau thiab yuav pab cawm kom tau rov qab los lawm. Vim poob rau hauv dej loj loj li ntawd ces txawm leej twg los yeej xav hais tias tuag lawm xwb, qhov ciaj ces tsis muaj lawm. Ces lawv thiaj ua ib siab los mus, nyob li Yaj Huam ces tu tu siab nco nco Ab Yib tshaj plaws li. Lawv twb tos tos los tau li tsib rau hnub ntawd ces nag tu nrho lawm. Cov niag dej hav zoov ntawd mas thaum ntuj nag tu nrho ces dej ho cia li laus tag lawm thiab. Ces lawv mam rov qab tuaj mus nrhiav dua ib lwm. Lawv rov tuaj nrhiav ib hnub tsaus ntuj kiag los yeej tsis pom Ab Yib khuam qhov twg li. Hnub tom qab ces lawv ho tias txawm nrhiav los yeej tsis tau lawm ces kom Yaj Huam ua ib siab, hluas nkauj coob coob mam li nrhiav tham dua thiab mam rov yuav dua poj niam. Nyob li Ab Yib ces lawv twb them nqi taub hau tag lawm ces yuav li xwb. Ho cov yeem lawv fiv kom mus nrhiav laib ntawd mas pauj los lawv muab thim tag lawm. Nyob li Ab Yib lawv cov neeg los kuj tsis tuaj nrhiav li lawm thiab. Yaj Huam tu tu siab paub hais tias lawv yuav tsis muaj leej twg nrog Yaj Huam nrhiav lawm, ces Yaj Huam tsis pub lawv paub li. Yaj Huam txawm cia li tawm tuaj mus ib leeg tuaj mus nrhiav Ab Yib. Nws nrhiav quaj nrhiav quaj hu rau pem rau nrad rau ub rau no ces hnub ntawd nws yeej taug kwj ha mus deb heev li lawm. Yeej mus li mus ib hnub yuav luag tsaus ntuj. Nws tu tu siab thiab nws nco Ab Yib dhau ces nws yeej tsis xav txog qhov yuav rov qab li. Nws ke quaj ke nrhiav Ab Yib mus ib hnub yuav luag tsaus ntuj ntawd ces mam li mus pom Ab Yib lub cev khuam pem nram twb yuav luag txog ib tug dej loj loj. Tab tom txog kiag ib qho dej poob tsag tob tob ces cov khaub nroj tsuag xyoob ntoo mus khuam tag nrho rau ib sab. Yaj Huam nyob sab tim no ntsia pom Ab Yib lub cev khuam tim cov niag nroj tsuag khaub tid ces Yaj Huam cia li quaj lug kev hla tau mus rau sab tim Ab Yib, mus muab ntxeev hlo saib, ob, yog lawm lauj. Yaj Huam tu tu siab ces Yaj Huam txawm cia li puag kiag rau xub ntiag ces quaj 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 tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd. Yaj Huam twb muab Ab Yib nqa coj mus tso rau ib qho deb tsawv ntawm ntug dej lawm. Ces Yaj Huam hle Yaj Huam sab khau thiab hle ib lub tsho tso rau ntawd. Ib cheeb tsam ntawd ces Yaj Huam yeej tsuj mus tsuj los ua rau tej nroj tsuag tej ntsoog ntxaws li, kuj tsis paub hais tias xyov yog nws ua nws dab tsi li thiab. Ces ntshe twb yuav kaj ntug Yaj Huam mam li coj Ab Yib lub cev tawm ntawm qhov chaw ntawd mus rau pem tim ib lub nyuag qhov zeb me me siab tsawv ntxim li dej nyab yuav tsis txog lawm. Yaj Huam muab Ab Yib lub cev tso rau ntawd ces nws txawm muab txoj niag khaub hlab dua los mus dai cov niag cag ntoo khi nws caj dab ces nws tuag nrog Ab Yib ua ke rau ntawd lawm. Nws twb tuag lawm los nws niam nws txiv thiab cov kwv tij yeej tsis paub li. Lawv yeej tuaj nrhiav thiab ntag tab sis lawv nrhiav tsis tuaj txog rau ntawm qhov nkawd tuag ntawd. Lawv twb tuaj txog ntua ntawm lub dej poob tsag ntawd thiab tab sis ho los ib nyuag vog nag ntaus hneev taw tag lawm ces lawv cia li tsis paub hais tias ua li Yaj Huam dua rooj teb twg li lawm thiab. Lawv nrhiav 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 hu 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 kawg kev tsis hnov Yaj Huam teb qhov twg li ces lawv ua ib siab rov qab mus lawm. Ces cov kwv tij sawv daws tsuas sib tham tseg hais tias cia kom ntev zog mam li rov qab mus nrhiav seb puas hnov tsw lwj qhov twg, puas pom lub cev hais tias ua li Yaj Huam tuag lawm los tseem ciaj no lawm xwb. Sawv daws yeej ntaus nqi hais tias kawg tuag li lawm. Yaj Huam niam thiab txiv los mus nug leej twg txawj saib li cas los kuj kom lawv saib ces tus twg saib los lawv yeej hais tias Yaj Huam tsis muaj sia lawm. Ces lawv kuj saib tawm hais tias Yaj Huam twb mus nrhiav tau Yaj Huam tus poj niam, es Yaj Huam thiab Yaj Huam tus poj niam nkawd tuag ua ke ua ib pawg. Qhov no kuj yog ib qho tsis txaus ntseeg hlo li. Yaj Huam niam thiab txiv yeej tsis ntseeg hais tias Yaj Huam yuav nrhiav tau Ab Yib. Ces twb dhau los tau li ntawm xya yim hnub ntawd, Yaj Huam cov kwv tij thiab niam thiab txiv lawv mam rov qab hais neeg zej zog sib thov tso rov qab tuaj nrhiav ib lwm. Lawv rov tuaj nrhiav taug tus dej ntawd vim lawv yeej ntaus nqi hais tias Yaj Huam yuav tsum nrhiav raws tus dej ntawd mus kom pom Ab Yib xwb xwb li. Lawv tuaj mus txog rau ntawm qhov dej poob tsag tob tob ces mam li hnov tsw tsw lwj sab tom ub tuaj. Yaj Huam niam thiab txiv ces tsa suab hlo quaj thiab nyiav ua nws hav ntxhe ntws lawm xwb, vim paub tseeb hais tias tus me tub ces tuag lawm. Ces lawv mam nqis hlo hla ntug dej rau sab tid. Lawv mus pom kiag Yaj Huam hle Yaj Huam lub tsho thiab tso sab khau rau ntawd. Lawv mam ua zoo saib ces ub, tej zaum yog Yaj Huam nrhiav tau Ab Yib lawm tiag lauj. Lawv maj mam taug qab taug hneev taw mus rau pem qhov tsw tsw lwj ces thaum mus tshwm plaws rau ntawm lub qab zeb ntsia ntsoov rau tod na has, tib pawg lawm xwb. Yaj Huam dai caj dab ces lub taub hau twb tu lub cev los poob ua ke los nrog Ab Yib ua ke ib pawg lawm. Thaum ntawd ces Yaj Huam cov phooj ywg lawv mam tig los mus ntsia pom Yaj Huam lub niag ntsej muag, lub taub hau poob mus txheem ib sab niag pob zeb tig tuaj sab tom lawv no. Tib lub taub hau lub ntsej muag xiav xiav, lwj lwj kam, kam mas nti dawb vog, yoov ces ya vij voog xwb. Lawv sawv daws thiaj li sib sab laj tias, Li ntawd lawm ces tsis pom qab coj los ua dab ua qhua lawm lauj. Nkawd twb sib nrhiav tau los ua ib pawg li ntawd lawm ces kav liam cia nkawd nyob nkawd ntawd lawm xwb. Ho ncaj rau pob zeb kis zeb kis tsua xwb ces tsis pom qab yuav khawb qhov qhov twg muab nkawd cov pob txha thiab lub cev faus li. Yaj Huam txiv txawm los hais rau cov kwv tij sawv daws hais tias, Kav liam, tus me nyuam no los nws yeej tu siab dhau heev lawm, hais tsis tau nws li. Nws nco nws tus poj niam heev li ces nws thiaj ua ib siab tuaj mus tuag li no nrog tus poj niam ua ke los. Tsuav nkawd tau mus ua ke lawm xwb ces puas chawj lauj, hlub npaum cas los ua tsis tau dab tsi pab rau lawm. Sawv daws rov qab mus tsev, cia kom ntev tus ntxhiab tsw lwj thiab cov kua lwj ntawd pawv tag, mam li hais rau Ab Yib lawv cov neeg thiab tso sawv daws mam tuaj khaws nkawd cov pob txha coj mus tso kom tau ib qho zoo chaw rau nkawd xwb. Ces lawv tig rov qab los mus tsev ntshe twb yog li ib lub hlis tom qab no, lawv mam li tso lus mus rau Ab Yib lawv cov neeg ces sawv daws mam rov qab tuaj khaws tau Yaj Huam thiab Ab Yib nkawd cov pob txha ua zoo muab coj mus faus ua ke ua ob lub ntxa sib ntxaib rau ntawm cov toj ntxas no ntau lawm xwb. Es thaum kawg no zaj me dab neeg kuj los xaus tso tseg li no. Zaj no yog muab tuaj ntawm ib tug phauj nws tau piav hais tias, ntau lub xyoo dhau los muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Nplooj. Nplooj tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Iab. Iab thiab Nplooj nkawd yog nkauj koom zej nrog koom zos. Nkawd yeej sib tham tau nkawd kawm ntawv ua ke nyob rau ntawm lawv lub zos. Ces Nplooj yeej nyiam nyiam Iab tshaj plaws li thiab Iab los kuj nyiam Nplooj tshaj plaws li. Nkawd ob leeg tau sib tham ua ke taug kev mus kawm ntawv. Ntawm lawv lub zos ntawd mus kawm ntawv ib nyuag qho deb tsawv, mus ko taw thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this, muaj qee suam tseem yog hav zoov xwb. Ces yeej tau taug kev mus raws tej nyuag hav zoov hav tsuag hnov suab kab suab noog quaj zom pes zaws. Txhua txhua hnub thaum sawv ntxov, Nplooj tuaj mus kawm ntawv los yeej tos Iab, yog Iab xub tuaj mus los Iab yeej tos Nplooj. Nkawd taug kev tuaj mus kawm ntawv ua ke tas li. Ces nkawd ib leeg yeej hlub ib leeg tshaj plaws li. Nkawd tau sib tham tseg lawm hais tias, hais txog txoj kev kawm ntawv ces nkawd tsuas yog lam kawm kom txawj xwb, es nkawd kawm li xyoo puav tso nkawd yuav tawm sib yuav. Los nyob toj siab ces lub neej yeej yog khwv noj rau hauv daim teb. Ob leeg mam li rau rau siab los ua teb tsuas tau mov noj thiab tsuas ob leeg sib sib hlub xwb. Ces nkawd sib tham zoo zoo kawg tab sis mas muaj ib xyoos ces Iab txawm hais rau tub Nplooj hais tias, Nplooj, kuv niam kuv txiv tsis pub kuv kawm ntawv lawm. Kuv txiv hais tias tshuav kuv cov nus coob coob thiab yuav xa kuv cov nus mus kawm ntawv rau nram nroog. Ces kuv niam kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj yuav npoog tau peb cov me tub me nyuam coob coob kawm ntawv, es ntshe kuv tawm lawm. Yog hais tias koj tsis tau tawm no ces koj rau rau siab kawm kom tag tso, koj tawm wb mam li sib yuav nawb. Nplooj kuj tau teb rau Iab hais tias, Yog koj tawm lawm cia kuv tawm thiab. Iab teb rau Nplooj hais tias, Koj txhob maj tawm nawb. Yog kuv niam kuv txiv lawv pub kuv kawm ces kuv yeej tsis tau kam tawm kiag li, vim xyoo no twb yog xyoo kawg ntawm peb lub tsev kawm ntawv lawm. Ces koj kav tsij ua siab ntev kawm kom tag tso, tsuas tshuav li ib lub xyoos xwb. Ces Nplooj kuj tau teb rau Iab ntxiv hais tias, Yog li no cia kuv nrog kuv niam kuv txiv tham seb li cas. Yog nkawd ho hais tias txawm kawm los ntshe tsis txog twg lawm, es kuv tawm los nkawd pom zoo thiab no ces kuv tawm tso kuv yuav koj xwb kav liam. Nkawd sib sib tham tag li ntawd ces Nplooj kuj tau nrog Nplooj niam thiab Nplooj txiv tham. Nplooj txiv hais rau Nplooj hais tias, Me tub, txiv muaj muaj mob thiab tsis paub hais tias xyov txiv txoj sia yuav nyob ntev npaum li cas nrog koj niam neb nawb. Es txiv ntshaw ntshaw kom txiv tus me tub kawm ntawv siab kawm ntawv tiav tau los ua hauj lwm ua laj ua kam, lub neej thiaj li tsis txom nyem. Txawm koj niam wb lub neej txom txom nyem pab tsis tau koj raws li siab xav los kuv ua txiv, kuv twb tseem khaws tau koj yawg li 10 tawm choj nyiaj khaws cia tseg rau koj nkaus xwb, ces koj txhob tawm ntawv nawb. Rau rau siab kawm kom tag nyob rau hauv nej lub tsev kawm ntawv no ces koj niam wb yuav muab koj xa mus kawm ntawv rau nram nroog es mus nrog dab laug lawv nyob mog. Nplooj kuj teb hais tias, Aw, ua li os txiv. Nplooj txiv no mas nws mob mob qog noj ntshav rau nws lub pob tsaig. Nws ntoog mob thawm niaj thawm xyoo xwb, tsis paub xyov yog thaum twg nws txoj sia yuav tu mus li. Nplooj niam thiab Nplooj txiv nkawd sib yuav ces yug tau Nplooj tib leeg tub xwb. Ces Nplooj txiv ho cia li muaj mob li ntawd puag thaum Nplooj tseem me me los mus lawm. Thaum Nplooj loj tiav hluas ces Nplooj txiv yeej tib tug yuag yuag tshuav pob txha xwb. Lub siab twb tsis khuv muab cov nyiaj coj mus nrhiav tshuaj los yog coj mus kho Nplooj txiv kiag li. Tshwj yias cov nyiaj cia rau Nplooj tau kawm ntawv. Nplooj niam twb yeej hais ob peb zaug hais tias kom muab cov nyiaj ntawd coj mus pauv, es coj mus kho Nplooj txiv los Nplooj txiv yeej tsis kam. Nplooj txiv hais rau Nplooj niam hais tias yog mob lwm yam ces Nplooj txiv yeej kam kawg, ho yog hais tias mob qog noj ntshav ces yeej paub lawm hais tias tsis muaj ib yam tshuaj twg kho tau, ces lam siv tshuaj ntsuab kho xwb, yog txoj hmoo zoo kho zoo lawm los haj yam zoo, ho yog hais tias kho tsis tau los thiaj li tshuav cov nyiaj cia rau tus me tub tau kawm ntawv. Nplooj txiv hlub hlub Nplooj kawg nkaus li. Nplooj txiv muaj muaj mob yeej mus ua tsis tau ib thaj teb tseem ceeb. Nplooj niam ib leeg mus ua cov niag qub teb xwb ces teb los fab fab kawg nkaus. Tab sis ho zoo qhov hais tias lawv peb leeg xwb, ces hais txog pluag mov noj yeej tsis tu ncua thiab tab sis mas txom txom nyem, twb tsis tuaj yeem muab cov nyiaj coj mus pauv yuav khaub ncaws hnav kiag li. Vim Nplooj txiv tshwj zias cov nyiaj cia rau Nplooj kom kawm ntawv tiav seb ib hnub twg puas tau nrog lawv ua laj ua kam. Nplooj txiv tsis pub Nplooj tawm li ces muaj ib zaug Nplooj rov qab mus tham Iab. Nplooj hais rau Iab hais tias, Iab, ib sim nkauj nraug sib hlub npaum li koj thiab kuv wb no, thov koj ntseeg kuv nawb. Hais txog qhov koj tawm ntawv kuv yeej xav tawm los yuav koj tshaj plaws li lawm. Tab sis vim yog kuv txiv hlub kuv heev li, yog muab xav txog kuv txiv tej nyiaj txiag npoog kuv kawm ntawv thiab kuv txiv lub siab ntshaw kom kuv yog ib tug tub kawm ntawv siab, ces cia li ua rau kuv tawm tsis taus li lawm. Es thov koj ho ntseeg kuv siab thiab ntawm wb txoj kev hlub, kuv yuav hlub koj ib leeg mus kom tag ib sim. Txawm hais tias kuv kawm ntawv tag hauv peb lub zos, es kuv mus kawm ntawv deb lawm los thov koj tos kuv nawb, tos kom txog hnub kuv kawm ntawv tiav kuv mam li los yuav koj. Thov koj nyob tos kuv tiag tiag li. Iab kuj teb hais tias, Ua li os Nplooj, kuv yeej hlub koj tshaj plaws li, kuv ntseeg koj siab, kuv thiaj li hais rau koj hais tias kuv tawm los tsuas yog kuv txiv thiab kuv niam tsis pub kuv kawm, es kuv thiaj li ua ib siab tawm xwb. Qhov tseeb tiag kuv yeej tsis xav tawm ntawv li. Txawm kuv tsis tau kawm lawm los koj kav tsij rau rau siab kawm. Ces nws twb yeej pauj tau qhov mob mob kuv lub siab qhov kuv ntshaw ntshaw kawm ntawv lawm os. Nplooj thiab Iab nkawd yeej sib sib ntseeg siab, Nplooj mus kawm ntawv Iab mus teb los. Nplooj kawm ntawv los txog, Nplooj yeej ncaj qha mus tos Iab puag pem tej tog kev. Muaj tej hnub Nplooj tsis mus kawm ntawv lawm, ces Nplooj yeej nrog Iab mus ua teb tas li. Nplooj thiab Iab nkawd txoj kev hlub ces nkawd yeej cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg nkawd yuav tau los ua txij ua nkawm. Tab sis los txog ntua rau xyoo Nplooj kawm ntawv tiav kiag hauv zos, ces Nplooj txiv mob hnyav hnyav kawg nkaus li lawm. Nplooj txiv txawm hais tau ib los rau Nplooj hais tias, Me tub, yog hais tias txiv tsis muaj txoj hmoo, txiv txoj sia tu lawm no ces thov koj ua tub nco ntsoov hais tias hauv txiv lub neej txoj kev ntshaw, yog ntshaw kom txiv tus me tub kawm ntawv tiav nawb mog es tau los ua hauj lwm. Ces Nplooj kuj teb rau Nplooj txiv hais tias, Aw, ua li os. Thaum Nplooj kawm ntawv tiav kiag hauv zos, Nplooj yeej xav lawm hais tias xyov puas yuav mus kawm ntawv rau kev deb. Tab sis mas nws ua zoo xav txog nws txiv tej lus kom nws mus kawm ntawv. Ces nws kuj ua ib siab xav lawm hais tias yus txiv twb hlub hlub yus, ntshe yus yuav tau mus raws li yus txiv txoj kev ntshaw ib zaug pub rau yus txiv. Ces Nplooj txawm hais rau Iab hais tias, Iab, koj puas kam? Yog koj kam no ces kuv yuav koj los ua kuv tus poj niam tso koj nyob nrog niam, es kuv mam li mus kawm ntawv rau kev deb. Iab kuj teb hais tias, Nplooj, hais txog lub neej sib yuav ua txij ua nkawm, wb sib yuav tau ces yuav muaj me tub me nyuam, ces yuav muaj kev nyuaj siab, muaj kev siv nyiaj txiag, muaj kev noj kev haus. Ces yog hais tias wb sib yuav lawm, kuv nrog niam pog nyob, koj mus kawm ntawv yog ib qho nyuaj heev rau koj. Kuv yeej paub hais tias nyuaj nyuaj koj siab koj yeej kawm tsis tau na. Es koj niam koj txiv xav kom koj kawm ntawv siab ces koj kav tsij rau rau siab kawm ntawv, kuv mam li nyob tos koj. Nplooj kuj nug Iab ib los hais tias, Yog li no koj puas kam cog lus rau kuv? Yog koj kam cog lus rau kuv hais tias ntev npaum li cas los koj tos kom tau kuv xwb xwb li no ces kuv mam li mus. Ho yog hais tias kuv mus lawm es koj yuav tag kev cia siab koj mus yuav txiv no ces kuv yuav thov tso kuv txoj kev kawm tseg, kuv xum yuav koj, vim kuv tsis xav plam tus neeg kuv hlub. Iab kuj cog lus rau Nplooj hais tias, Yog lam zoo li haus ntshav tes tau, ces cia wb haus ntshav tes koj thiaj li ntseeg siab. Tab sis mas txawm wb tsis haus los thov koj ntseeg hais tias kuv hlub koj tshaj plaws li. Koj mus lawm los kuv yuav ua ib tug nkauj xwb nyob tos koj, es tos kom txog thaum koj kawm ntawv tiav, nco ntsoov hais tias txhob dag kuv nawb. Nplooj thiab Iab nkawd sib tham los tau ib nyuag ntu ntawd ces nkawd kuj sib cog lus ruaj khov, Nplooj kuj ntseeg Iab siab, Iab los kuj ntseeg Nplooj siab. Ces Nplooj thiaj li txiav txim siab tawm hauv zos mus kawm ntawv rau puag nram nroog lawm. Nplooj mus kawm tau li ob lub xyoos ntau xwb ces Nplooj txiv cia li tag lub neej txoj sia lawm. Nplooj rov los saib Nplooj txiv, Nplooj tu tu siab kawg nkaus li. Nplooj txiv tuag lawm tshuav Nplooj niam ib leeg xwb. Nplooj niam los twb yeej laus lawm thiab, khwv khwv kawg. Ces Nplooj yeej txiav txim siab lawm hais tias tsis muaj yus txiv pab yus niam lawm ces yus tawm ntawv rov los pab yus niam khwv noj khwv haus xwb tso kav liam. Tab sis Nplooj niam ho hais rau Nplooj hais tias, Me tub, hais txog lub neej txom nyem ces peb yeej ib txwm tiv los nawb. Tsis muaj koj txiv lawm los koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv. Koj nco ntsoov hais tias koj txiv txoj kev hlub kev ntshaw tshaj plaws yog ntshaw ib tug me tub kawm ntawv tiav tau hauj lwm nawb mog. Es kav tsij rau siab mus kawm ntawv, hais txog mov noj hais txog ua teb, kuv ua niam ua tau li cas los wb noj li ntawd. Ces Nplooj ua zoo muab xav txog Nplooj niam cov lus thiab Nplooj txiv cov lus, Nplooj thiaj li txiav txim siab hais tias yus niam yus txiv twb ntshaw kom yus kawm ntawv tiav heev li, ces rau siab ntso mus kawm kom tiav raws li yus niam yus txiv txoj kev xav, es nkawd thiaj li tsis tag kev cia siab. Nplooj lub siab yeej xav ntsoov hais tias txawm Nplooj txiv tuag lawm los Nplooj txiv tus ntsuj plig yeej tseem cia siab ntsoov tos Nplooj kawm ntawv tiav. Ces Nplooj thiaj rov qab ua zoo hais rau Iab hais tias, Iab, kawm thiab tsis kawm los kuv twb mus kawm tas ntuj no, es thov koj ntseeg kuv siab nawb. Kuv yuav rau rau siab kawm kom tag tso kuv los wb mam li sib yuav. Iab kuj cog lus ruaj khov rau Nplooj tib si thiab. Tab sis vim yog ntuj deb kev ncua ntev, Nplooj mus kawm ntawv ces yeej yog mus lawm li plaub tsib lub hlis mam tau rov qab los tsev ib zaug. Nplooj txiav txim siab rau rau siab kawm ntawv ces nws yeej tsis muab kev txob kev txhawj thiab kev nyuaj siab los tso hauv nws lub hlwb li. Nyob li nws tus hluas nkauj Iab los, nws yeej xav lawm hais tias yuav tsum nyob tos nws xwb xwb raws li nkawd cov lus cog. Ces nws yeej tsis tshua los tsev thiab thaum txog 30 los nws yeej tsis rov qab los saib tsev li. Ces Iab nyob tom qab Iab cia li xav hais tias Nplooj yog tus mus kawm ntawv rau kev deb lawm. Tej zaum Nplooj kawm ntawv tiav tau hauj lwm xyov Nplooj puas rov qab los yuav ib tug neeg txom nyem, ib tug neeg poob qab tsis kawm ntawv zoo li Iab. Thiab kuj muaj ntau zaus qhov Iab niam tau hais rau Iab hais tias, me ntxhais, kuv paub hais tias qhov koj tsis tham hluas nraug tsis kam mus yuav txiv li mas yog koj tos Nplooj. Tab sis qhia rau koj ua ntxhais hais tias txhob tos lawv cov tub kawm ntawv ntawd lawm nawb. Koj txawm tos tos lawv kawm ntawv tiav lawv kawm ntawv siab lawm, lawv yeej tsis lam los khaws ib tug neeg khib nyiab zoo li koj. Kav tsij npaj koj lub neej xwb yog qhov zoo dua mog. Tsam ib ntsis txog thaum kawg koj hnov hais tias nws mus kawm ntawv tiav nws yuav poj niam lawm ces yuav mob mob koj lub siab, peb yuav tsis muaj leej twg pab tau koj nawb. Ib leeg hais ib los rau Iab thiab. Iab ho muaj ib tug phooj ywg, nkawd sib raug zoo nyob ua ke. Iab tus phooj ywg hais tas li rau Iab hais tias kom txhob tos Nplooj. Hais txog txoj kev sib hlub sib nrug lawm ces yeej sib tsuag lawm zuj zus. Es tsis ntev ces tej zaum tus mus lawm, nws mus pom ntau tsav ntau yam, nws mus pom hluas nkauj zoo nkauj, ces nws yuav tsis quav ntsej txog yus ib tug ntxhais liaj teb txom txom nyem khaub khaub hlab. Hais txog ib tug ntxhais kawm ntawv yeej txawv zoo nkauj tshaj tus ntxhais liaj teb lawm ntau, kom Iab tsis txhob ruam. Txog qhov yuav los ntseeg nkawd tej lus cog yeej tsis muaj tseeb li. Ces tab tom txog lub xyoo tshiab thiab, Iab thiaj li txiav txim siab ua ib siab hnov qab kiag Nplooj mus lawm. Noj peb caug tag nrho ces Iab cia li yuav txiv kiag lawm. Thaum Nplooj rau rau siab kawm ntawv, Nplooj hnov hais tias Iab yuav txiv lawm, ces ua rau Nplooj tu siab tshaj plaws li. Nplooj cia li quaj twj ywm tu siab twj ywm hais tias ua li cas yus tus hluas nkauj, yus hlub thiab ntseeg siab tshaj plaws twb sib cog lus ruaj khov, thaum kawg tseem hnov hais tias nws mus yuav txiv lawm thiab, cas nws yuav dag yus loj ua luaj li. Nplooj rov qab los saib tsev ua rau Nplooj kho kho siab. Thaum Nplooj rov los nrog Nplooj niam nyob tau ob peb hnub ces Nplooj niam kuj hais rau Nplooj hais tias, me tub, kuv paub hais tias koj mob siab tu siab heev li, tab sis mas kuv hais rau koj ua tub hais tias ib tug ntxhais liaj teb txawm tsis tos koj los koj txhob khuv xim mog. Kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv, es mus tau hauj lwm, mus nrhiav tej tug ntxhais txawj ntxhais ntse, kawm ntaub ntawv ib yam li koj, ob leeg txawj khwv noj khwv haus lub neej thiaj li tsis txom nyem nawb. Ces Nplooj lam ncaws ncaws hau rau Nplooj niam xwb. Qhov tseeb tiag mas Nplooj tu tu siab hais tias cas Iab ho yuav dag tshaj plaws li. Nplooj los saib Nplooj niam ces Nplooj ntim tau ib qho txhuv ntau tsawv, es Nplooj ev loo mus lawm ces Nplooj yeej hais rau Nplooj niam hais tias, niam, kuv rov mus zaum no ces kuv yuav mus ntev loo nawb. Yuav yog kawm ntawv tag xeem tag kuv thiaj mam tau rov qab los. Ces Nplooj tig loo tuaj mus lawm. Nplooj yeej tsis xav rov qab los mus tsev kiag li. Nplooj twb rau rau siab kawm yuav luag tiav ces Nplooj txawm mus ntsib tau ib tug ntxhais lub npe hu ua Kab Zuag. Kab Zuag kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab. Thaum Nplooj pom Kab Zuag ces Nplooj thiaj li nyiam nyiam Kab Zuag. Es Nplooj txawm txiav txim siab hais tias tus neeg Nplooj hlub thiab nyiam tshaj plaws nws twb tsis tos Nplooj lawm, ces Nplooj txawm yuav mob siab mus txog thaum twg los yeej tsis muaj nqis. Nplooj thiaj xum ua ib siab muab yav tag dhau los hnov qab kom tag, es mus tham Kab Zuag seb puas muaj txoj hmoo tau Kab Zuag ua poj niam. Kab Zuag ho yog ib tug ntxhais muaj nyiaj. Kab Zuag niam thiab txiv lawv yog cov neeg ua luam yeeb dawb, ua luam yav mab, ces lawv kuj muaj muaj nyiaj nyob tsev ntsa iab thiab muaj tsheb zoo. Kab Zuag los kuj tau noj qab hnav zoo ces tib tug dawb dawb mos mos zoo zoo nkauj. Kab Zuag kuj nyiam nyiam Nplooj kawg nkaus li, Kab Zuag tsis paub hais tias Nplooj lub neej txom txom nyem. Ces Nplooj thiab Kab Zuag nkawd twb sib tham los tau ib nyuag ntu, nkawd ob leeg twb sib sib nyiam lawm. Kab Zuag mam li paub hais tias Nplooj yog ib tug tub liaj teb nyob sab toj siab tuaj txom txom nyem khaub khaub hlab. Tsis tas li ntawd los twb tsis muaj txiv lawm, tshuav leej niam ib leeg. Nyob rau tom qab lub neej txom txom nyem kawg nkaus li. Ces Kab Zuag twb yeej txiav txim siab tso Nplooj ob peb zaug nkaus, tab sis mas tso tsis tau. Nplooj yeej paub kawg qhov Kab Zuag tau hais ib co lus txawv txawv rau Nplooj kom nkawd sib tso. Nplooj kuj xav lawm hais tias tej zaum Kab Zuag tib Nplooj lub neej, ces txawm Kab Zuag tso lawm los Nplooj yuav tsis tu siab. Tiam sis mas Kab Zuag ho tso tsis tau, ces Kab Zuag kuj rov qab los hais rau Nplooj hais tias kom nkawd rov qab sib tham dua. Ces nkawd rov qab tig loo sib tham los tau ib ntus nkaus, ua rau nkawd ob leeg ib leeg yeej hlub ib leeg tshaj plaws li lawm. Muaj tej zaum Nplooj tsis tau mov noj los Kab Zuag kuj nqa mov tuaj rau Nplooj noj. Nplooj tsis tau nyiaj siv los Kab Zuag muab nyiaj rau Nplooj tau siv. Hais txog txhua txhua txhia qhov chaw, Kab Zuag yog tus coj Nplooj mus ncig. Nplooj lub neej txom txom nyem dab tsi los tsis muaj li, yam twg los yeej tos Kab Zuag nkaus xwb. Kab Zuag los nyiam Nplooj dhau lawm ces nws yeej tsis tib dab tsi hlo li thiab. Yam twg Nplooj tsis muaj los nws yeej muab hlawv hlo rau Nplooj yam tsis khuv xim li. Muaj ib zaug ces Kab Zuag muab tau ib co nyiaj rau Nplooj. Nplooj ntsia Kab Zuag cov nyiaj tag ces Nplooj tu tu siab kawg nkaus. Nplooj hais rau Kab Zuag hais tias, Kab Zuag, kuv paub hais tias kuv lub neej txom nyem, yam twg los kuv tsis muaj, tos koj nkaus xwb. Es koj yeej tib tib kuv lub neej, tab sis mas vim yog txoj kev hlub, wb ho sib tham los ntev lawm, koj tso tsis tau kuv xwb. Koj cov nus, niam thiab txiv, cov txheeb cov ze los lawv puav leej hais koj kom txhob tham kuv, kuv yeej paub lawm. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias yog koj yuav tsis tau kuv los koj kuj ua zoo hais, kuv mam li tso koj nawb. Txhawm qhov tsis ua ib qho nyuaj rau koj thiab kuv wb los yav tom ntej mog. Kab Zuag txawm cia li pw nthi rau Nplooj xub ntiag hais rau Nplooj hais tias, lub neej txawm muaj txawm pluag los yog niam thiab txiv lub xwb. Nyob li ntawm koj thiab kuv wb, yog hais tias wb sib hlub tiag lawm wb sib tau, wb mam li rau rau siab khwv thiaj li yog wb li. Nplooj los Nplooj kuj tso tsis tau Kab Zuag li thiab. Ces Nplooj ho xav lawm hais tias Kab Zuag twb hais tau li ntawd tej zaum Kab Zuag yuav ua tau li Kab Zuag cov lus hais. Muaj ntau zaus qhov Nplooj mus txog ntawm Kab Zuag tsev, Kab Zuag niam thiab txiv hais lus saib tsis taus Nplooj thiab. Kab Zuag cov nus twb tsis hu Nplooj kiag li, lawv muab Nplooj saib qis qis kawg nkaus. Qhov Nplooj tu siab tshaj plaws, es Nplooj twb txiav txim siab tso Kab Zuag lawm no mas vim yog muaj ib zaug Nplooj tab tom mus txog ntawm Kab Zuag lawv tsev, Kab Zuag lawv tab tom noj mov, es lawv tsis nco qab pom Nplooj. Nplooj twb mus nyob ntawm ib sab tsev ntev loo. Kab Zuag niam ho tig tuaj pom Nplooj ib nyuag muag ces Kab Zuag niam txawm hais rau Kab Zuag hais tias, me ntxhais, kaw qhov rooj rau, zoo li muaj neeg tuaj lawm, tsam ib ntsis lawv lam tuaj nrog peb noj mov thiab. Qhov tseeb tiag ces Kab Zuag niam twb yeej paub hais tias yog Nplooj. Nplooj los twb paub hais tias Kab Zuag niam pom Nplooj lawm. Kab Zuag niam txhob txwm hais lo lus no kom Nplooj hnov Nplooj tu siab, ces Nplooj twb tig loo rov qab los tsev. Es Nplooj twb ncaj qha los mus rau pem Nplooj niam, los rau pem zos lawm. Nplooj los tau ob peb hnub ces Nplooj mam rov qab mus. Kab Zuag kuj nug Nplooj hais tias ua cas Nplooj mus qhov twg Nplooj tsis qhia rau Kab Zuag li. Ua rau Nplooj yeej tsis pom qab yuav hais lo twg rau Kab Zuag. Nplooj tu siab heev qhov Kab Zuag niam ua li ntawd rau Nplooj. Ces Kab Zuag kuj hais rau Nplooj hais tias, puas yog koj txiav txim siab tso kuv lawm? Nplooj kuj teb hais tias, Kab Zuag, txawm hais tias kuv yuav tso koj thiab tsis tso los wb yeej tsis sib phim los ua niam txiv. Kuv tsis tsim nyog yuav los paub koj thiab los tham koj kiag li. Kuv paub lawm hais tias txawm kuv tham koj mus los qhov wb yuav sib tau yeej tsis yooj yim, thiab txawm kuv tau koj los ntshe yuav nyuaj nyuaj rau koj thiab rau kuv, vim lub neej tsis yog ib qho yooj yooj yim li wb xav. Ces kuv thiaj li xav lawm hais tias kuv yuav nrhiav lub sij hawm nrog koj tham tso, wb siv lub sij hawm kom ntev los sib tso kom tau, wb txhob sib tham lawm. Kab Zuag cia li quaj hais rau Nplooj hais tias thov koj thiab, thov koj txhob tso kuv. Kuv qhia ncaj rau koj hais tias vim yog txoj kev txom nyem thiab lub neej muaj nyiaj mus tsis tau ua ke, es kuv twb yeej tso koj lawm ntag tab sis kuv twb tso tsis tau. Kuv paub hais tias koj txom txom nyem, tsam ib ntsis koj yuav tau kuv, kuv yuav tau koj ces kuv niam kuv txiv los ho tsis txawj hais lus siab koj, ces mob mob koj siab, es kuv thiaj txiav txim siab tso koj tab sis kuv twb tso tsis mus. Ces tam sim no kuv twb txiav txim siab rov qab los tham koj lawm, yuav tsis tso koj li lawm nawb, thov koj txhob tso kuv kiag li. Kab Zuag pheej tuaj ua zoo tas li rau Nplooj ces Nplooj yeej tso tsis tau Kab Zuag li thiab. Tom qab nkawd kawm ntawv tiav kiag, ces Nplooj kuj tsis pom qab yuav mus ua hauj lwm rau qhov twg, vim hais tias tsis muaj ib tug kwv tij thiab tsis muaj ib txoj hau kev pab yus hlo li. Nplooj thiaj xav lawm hais tias yuav rov qab los nyob rau pem zos. Ces thaum Nplooj hais rau Kab Zuag hais tias, Kab Zuag, kuv twb kawm ntawv tiav lawm ces kuv yuav rov qab mus nyob rau pem zos ntu puav seb puas muaj hau kev tuaj nrhiav hauj lwm tso kuv mam rov qab tuaj. Kab Zuag ho ntshai tsam ib ntsis Nplooj los mus lawm es Nplooj tsis rov qab tuaj tham Kab Zuag thiab Nplooj tso Kab Zuag lawm, ces Kab Zuag txawm cia li txiav txim siab caum Nplooj los mus tsev. Nplooj kuj tsis pom qab yuav ua li cas li, vim txoj kev hlub mob siab, chim siab tu siab ua kev nraim. Nplooj ho xav hais tias ua kom Kab Zuag tu siab mus li los Nplooj twb tso tsis tau Kab Zuag. Ces Nplooj thiaj txiav txim siab hais tias ib sim neej muaj ib zaug xwb, txawm yus lub neej yuav txom nyem npaum li cas mus tham tau ib tug ntxhais muaj nyiaj los, hais txog txoj kev sib yuav xwb yeej tsis txhaum rau leej twg. Yuav txawm tsis zoo kav peb hnub xwb los kav liam, tsuav lub siab nqig mam li rov qab pib dua. Nplooj xav li ntawd ces Nplooj txawm cia li coj kiag Kab Zuag los lawm thiab. Nkawd sib coj los txog tsev, Kab Zuag los pom kiag Nplooj lub tsev thiab pom kiag Nplooj niam. Ces Nplooj niam tib tug kuj tsis tau laus npaum cas thiab tab sis mas khaub khaub hlab, tej me tes taw tej ua ua kaub puab dub nciab, zoo nkaus li tib tug pog qias qias neeg xwb. Ces txawm ua rau Kab Zuag zoo nkaus li muaj ib lub siab xav tau hais tias zoo li yog los yuam kev lawm xwb. Yog hais tias paub ua ntej tej zaum xyov puas los. Nplooj ntsia Kab Zuag tus yeeb yam ces Nplooj yeej ntaus nqi tau li ntawd. Vim thaum nkawd los txog ntua ces Kab Zuag twb yeej nug hais tias, ua li cas nej yuav txom nyem tshaj plaws li? Yog li wb yuav pw qhov twg? Nplooj kuj teb rau Kab Zuag hais tias, wb ces kuv yeej muaj ib lub txaj pw nyob rau ntawd. Kab Zuag mus saib kiag Nplooj lub txaj pw ces muaj tib co pam qub qub ntuag ntuag coj los pua thiab coj los rau ncoo. Daim pam vov los tib daig khaub khaub hlab xwb. Peb Hmoob lub neej txom nyem nyob rau sab toj siab ces tej me pam vov chaw pua los tsis yog tsw qab ntxiag. Koj tib nphav ces yeej tsw plua tshauv tog xwb, tsw zoo nkaus li tsw hmoov av daws. Kab Zuag mas zoo nkaus li cia li hnya yuav tsis xav mus pw rau saum tej txaj li lawm, zaum twb tsis xav zaum. Txog thaum rau mov noj los Kab Zuag qias qias neeg Kab Zuag niam pog. Ces Kab Zuag ntsia niam pog, Kab Zuag yeej noj tsis tau mov li, noj tib tug khoov feeb da rau ib sab. Nplooj paub hais tias Kab Zuag qias Nplooj niam, ces Nplooj thiab Kab Zuag nkawd kuj noj nkawd, cia rau leej niam nws noj nws. Cov kwv tij sawv daws yeej cem cem Nplooj hais tias, cas yuav yuav poj niam ho tsis los sab laj rau tej kwv tej tij tso, es yuav mus yuav tej tug kom phim yus thiaj li. Ho yuav mus yuav cov neeg muaj nyiaj li ntawd los nrog yus nyob, lawv yeej nyob tsis taus thiab lawv tsis xav hlub yus, tsis xav hlub yus niam, tsis xav nrog yus nyob thiab. Es lub neej tom ntej ho yuav zoo li cas vim yus tshuav yus niam ib leeg los laus, ho yuav muab yus niam tso pov tseg los yus hlub thiab, ho yuav coj yus niam nrog yus mus los yuav mus nyob qhov twg? Mus nyob raws neej tsa los neej tsa tsis nyiam yus niam, ho yuav coj tus nyab los nyob los tus nyab yeej nyob tsis taus. Thaum Nplooj cov kwv tij mus tham tshoob tham kos los, Kab Zuag lawv niam thiab txiv los mus rau lawv cov kwv tij cov txheeb cov ze mas yeej cem cem kawg nkaus. Twb tsis tau ua tshoob, nyuam qhuav mus fi xov mus tham tshoob tham kos xwb. Nplooj lawv cov kwv tij twb mag Kab Zuag lawv niam thiab txiv thiab cov kwv tij cem hais lus saib tsis taus li lawm. Ces yeej ua rau Nplooj lawv cov kwv tij txaj txaj muag kawg nkaus. Lawv rov qab los ces lawv los qhia rau Nplooj hais tias, Me tub, zaum no mas tej zaum yuav nyuaj zog rau koj nawb. Tab sis nws yog koj lub neej lawm, koj txaus siab lawm ces yeej meem tiv thaiv nawb mog. Peb paub lawm hais tias koj niam yuav tau kev ntxhov siab ntag os. Zoo tshaj mas koj mus yuav cov neeg txom nyem thiab los nyob rau pem toj siab, los nrhiav thaum twg tau hauj lwm los mam li yuav poj niam yeej tsis lig. Koj mus yuav lawv tsev neeg muaj nyiaj li no ces lawv yeej tsis tshua nyiam koj ntag nawb. Qhia tag tag li ntawd, Nplooj cov kwv tij kuj tsis zoo yuav qhia tag tag rau Nplooj thiab, lawv tsuas yog ua paj lug hais li ntawd rau Nplooj xwb. Nplooj nkawd rooj tshoob los lawv yeej muab noj loj loj kawg nkaus li. Zoo tib qho hais tias Nplooj niam hlub hlub Nplooj, es tseem khaws tau cov nyiaj cia rau Nplooj. Thaum Nplooj niam yuav muab cov nyiaj rau Nplooj ces Nplooj niam yeej hais rau Nplooj hais tias, Me tub, koj yuav poj niam lawm ces txawm tus nyab yuav zoo li cas, yog neeg muaj nyiaj yog neeg txom nyem los niam yeej tsis tib li nawb. Nws yog koj xaiv lawm ces niam nrog koj zoo siab txaus siab. Txawm neb sib yuav tau, tus nyab ho hlub tau kuv los neb coj kuv mus nrog neb nyob, tsis li ntawd los neb los nrog kuv nyob. Ho yog tus nyab ho xav lawm hais tias kuv laus lawm, txom nyem thiab qias neeg, raws li qhov koj coj tus nyab los nrog kuv nyob tau ob peb hnub no, ces kuv yeej pom lawm hais tias tej zaum tus nyab yuav tsis nyiam kuv no los neb yuav mus nyob qhov twg neb mus nyob neb los yeej tsis ua li cas nawb. Es tsuav koj ua tub ho nco ntsoov thiab xav hais tias tshuav ib leeg niam txom txom nyem li kuv nyob tom qab no xwb ces kuv yeej zoo siab nrog koj lawm os mog me tub. Ces Nplooj yeej quaj quaj plhws plhws Nplooj niam taub hau hais tias, Niam, tsam no kuv ua zoo muab xav txog lig lig rau kuv lawm, vim yog txoj me kev hlub ua rau kuv lub siab ywj fab ywj fwj tswj tsis tau kuv tus kheej, es kuv thiaj li txiav txim siab yuav nyab los, tab sis mas kuv paub hais tias tam sim no nyab tsis nyiam koj, ces yeej nyuab nyuab kuv siab kawg nawb. Ho tsis zoo li tej tsiaj es koj muab xa rov qab. Peb ua neeg nyob ces koj coj lawv ib tug ntxhais los lawm, yeej tsis pom qab yuav ua li cas li nawb, yeej kawg yuav xwb mas thiaj tag. Ces koj ua niam ho ua siab loj thiab, kuv mam li txiav txim kuv lub neej tsis pub kom koj tu siab rau kuv thiab nawb mog. Nplooj niam kuj ncaws ncaws hau rau Nplooj. Nplooj rooj tshoob ces Nplooj niam twb tsis tau mus koom li. Tom qab rooj tshoob tiav tag los tus nyab yeej tsis kam nrog Nplooj rov qab los nrog niam pog nyob. Nplooj tus poj niam txawm hais rau Nplooj hais tias, Koj txiv, mus nyob pem toj siab li ntawd kuv twb tsis xis nyob li, thiab qias qias neeg kuv nyob tsis tau. Es cia wb nrog niam tais yawm txiv nyob ib ntus tso, mam li kom niam tais yawm txiv nkawd ua ib lub tsev rau wb nyob ntawm lawv qhov av xwb. Wb rau rau siab khwv lawm hnub wb muaj nyiaj lawm wb mam li yuav av mam li ua tsev rau wb nyob wb los tau kawg. Nplooj yeej paub zoo hais tias Nplooj tus poj niam yeej tsis nyiam Nplooj niam uas yog niam pog. Ces Nplooj kuj lam txhob txwm nug ib nyuag lo hais tias, Koj niam, koj hais li koj es, yog wb nrog niam tais yawm txiv lawv nyob ne, ua tau tsev wb mam li mus tos niam los nrog wb nyob los? Nplooj tus poj niam txawm teb ntua hais tias, Koj txiv, niam pog nws nyob nws pem toj siab os, nws lub neej ib txwm ua noj ua haus rau hauv daim teb, wb coj nws los nrog wb nyob nws laj nyob tau thiab xyov nws puas paub nyob kav liam. Nws nyob nws pem zos nws ua nws teb, thaum twg nws ua teb ces wb mam mus pab nws ua teb xwb los mas. Nplooj ncaws ncaws hau thiab teb rau Nplooj tus poj niam hais tias, Ua li los tau me koj niam. Nplooj tus poj niam txawm cia li ntaus thawj hlo ces coj Nplooj los mus thov niam tais yawm txiv ib qho av. Ces niam tais yawm txiv kuj ua tau ib lub nyuag tsev me tsawv rau Nplooj thiab Nplooj tus poj niam nkawd nyob. Nplooj nkawd twb nyob ua ke los tau li ib nyuag ntu. Nplooj mus nrhiav hauj lwm txog qhov twg los tsis tau hauj lwm raws siab xav li, tsuas yog mus ua dag ua zog rau tej nyuag npaum li xav thiab mus ua qhev xwb. Hais txog ntawm Nplooj tus poj niam thiab Nplooj nkawd mas yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Nplooj tus poj niam yeej hais lus zoo rau Nplooj thiab yeej hlub Nplooj tshaj plaws. Tab sis mas qhov Nplooj tu siab tshaj plaws ces yog Nplooj cov dab laug hais lus saib tsis tshua taus Nplooj. Nplooj niam tais yawm txiv los yeej lam tau lam hais lus rau Nplooj tsis ntshai Nplooj tu siab kiag li. Muaj tej zaum muaj noj muaj haus kiag, cov dab laug twb tsis hu. Nplooj twb tau hnov cov neeg txheeb ze thiab neeg zej zog lawv hais rau Nplooj, thaum cov dab laug muaj noj muaj haus es lawv nug hais tias ua li cas ho tsis hais Nplooj, tsis hais lawv tus yawm yij los, cov dab laug yeej tab meeg hais rau sawv daws hais tias niag yawm yij ntawd ces hais tuaj noj los nkim nqaij nkim mov xwb kav liam, tuaj los yeej pab tsis tau yus ib qho dab tsi. Peb niag muam tawv tawv ncauj es thiaj mus yuav xwb, qhov tiag mas peb twb yeej tsis nyiam li. Kav liam muaj noj muaj haus muaj dab tsi los txhob hu txhob hais txog, xyov nkawd lub neej puas yuav kawg tau. Koj yim hu ces nws yim muaj siab xwb. Cia ntau zaus txhob hu es nws thiaj txawj tu siab es. Zoo tshaj ces kom peb tus muam muab nrauj kiag tso mam li mus yuav rau tus tshiab xwb. Neeg muaj nyiaj muaj coob ua li cas peb niag muam ntawd ho tsis xaiv. Thaum Nplooj hnov tej lus no ces Nplooj tu tu siab kawg nkaus li. Nplooj niam tais los ho yog ib tug cob cob ntxhais thiab, hais ntau zaus rau Nplooj tus poj niam kom muab Nplooj nrauj tab sis mas Nplooj tus poj niam ho nyiam Nplooj dhau heev lawm ces nws cia li nrauj tsis tau Nplooj xwb. Nplooj kuj yog ib tug cob xub zoo nraug, tsuas yog hais tias lub neej txom nyem dhau lawm es lawv thiaj li ntxub thiab thiaj tib xwb. Ho Nplooj tus poj niam no mas yeej tso tsis tau Nplooj kiag li. Nplooj ces lam nyob uv li ntawd ua dev thawj thiab los tau ib nyuag ntu txog thaum Nplooj nkawd ob niam txiv twb muaj thawj thawj tug me nyuam yog tus me nyuam tub ntxim ntxim hlub lawm los Nplooj yeej nrhiav tsis tau ib txoj hauj lwm tseem ceeb li, zoo nkaus li tsis muaj txoj hmoo kiag thiab. Lawv kawm ntawv tiav ib phaum no ces lawv twb tau hauj lwm tag, ho Nplooj ces tseem mus ua kam mab kos xwb. Ces Nplooj kuj lam khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo li ntawd, ho Nplooj tus poj niam ces nyob rau hauv tsev ua paj ntaub qee zaum xwb. Vim hais tias niam tais yawm txiv lawv rau rau siab ua luam yeeb ces lawv tau tau nyiaj ces lawv kuj pub pub nyiaj rau Nplooj nkawd ob niam txiv, ua rau Nplooj tus poj niam ces yeej tsis xav mus ua dab tsi li lawm. Muaj tej zaum Nplooj kuj hais rau Nplooj tus poj niam hais tias yog Nplooj tus poj niam tsis xav li cas no ces Nplooj yuav xa Nplooj tus poj niam los nrog niam pog nyob pem tsev ua teb ib ob hnub thiab tau mov noj. Los Nplooj tus poj niam mas ua qhov ncauj zij pes daws feem das rau Nplooj hais tias, Ub, twb tsis hais tias kom kuv mus nyob ib leeg nrog niam, tab txawm koj nrog kuv mus kiag los yog hais tias wb mus rov qab los xwb mas kuv thiaj kam. Ho yog yuav kom wb mus nrog niam nyob txog tsheej ob peb hnub ua teb no ces kuv nyob tsis taus li, mus nyob ntau ib ntsis kuv tuag tshaib thiab mob plab kem, rau qhov hais tias niam qias neeg dhau kuv noj tsis tau mov nrog niam li. Kuv ntsia niam thaum twg ces kuv cia li xeev siab xav ntuav xwb. Noj mov ua ke nrog niam ces kuv yeej noj nqos tsis taus li. Tsis tas li ntawd los ua teb no khwv dhau lawm peb ua tsis taus, peb twb tsis paub ua thiab. Ces Nplooj tus poj niam yeej tsis kam los mus pab niam pog ua teb ib hnub los yog ib tsam hlo li. Muaj ib zaug ces Nplooj mus koom Nplooj cov dab laug ntawd noj haus, es haus cawv me ntsis me ntsis tag ces Nplooj ua txuj qaug qaug cawv. Nplooj los pw ces Nplooj txawm hais rau Nplooj tus poj niam hais tias, Koj niam, zoo nkaus li kuv nco nco niam li, wb rov qab mus pab niam ua teb li ob peb hnub mus saib niam tso wb mam rov qab tuaj, coj wb tus me tub mus saib pog thiab. Nplooj tus poj niam txawm teb rau Nplooj hais tias, Hub, koj txiv, yog koj npau suav los yog hais tias koj tuav maum theeb na, cas koj lam hais li koj rau kuv? Wb tus me tub no nws yuav nyiam pog na, txhob lam coj nws mus rau pog, ib ntsis nws pom pog nws tseem poob plig qees os. Tsis tas li ntawd los cas koj yuav nco pog luaj na? Pog nyob pog, pog yeej tsis tuag li os. Pog niag qias neeg tas npaum es koj nim yuav xav mus nrog pog nyob ua luaj li. Yog koj xav xav mus nrog pog nyob no ces koj kuj mus koj, es me tub wb nyob wb nram tsev no. Nplooj hnov Nplooj tus poj niam hais li no ces Nplooj tu tu siab poob poob kua muag, tsis pom qab yuav hais lo twg li. Ces dhau kiag ntawd los tau ib ntus tom qab no, Nplooj yeej khwv tsis tau nyiaj kom tseem ceeb li. Nplooj niam tais yawm txiv ntxub ntxub Nplooj ces Nplooj niam tais txawm txwm txwm Nplooj tus poj niam. Ces Nplooj tus poj niam cia li tig ua phem phem rau Nplooj. Nkawd cia li muaj lus sib cav sib ceg, Nplooj tus poj niam ces hais ub hais no rau Nplooj hais tias niag pluag tsis muaj pluag, txom nyem tsis muaj txom nyem, khaub hlab tsis muaj khaub hlab, es mus nyob thawj neej tsa, mus nyob thawj tus poj niam xwb los tseem tsis yuav tus poj niam hais thiab. Nplooj tus poj niam mas ib sij nrhiav ib yam lus, ib sij nrhiav ib qho teeb meem los rau nkawd sib cav sib ceg tas li li. Muaj ib zaug ces Nplooj thiaj li hais kiag rau Nplooj tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv paub hais tias kuv los nyob nrog koj li no xwb koj tsis nyiam kuv, koj niam koj txiv los yeej tsis nyiam kuv li. Es kuv twb tos raws koj lo lus zoo xwb los hnub no koj ua rau kuv tag kev cia siab dhau lawm ces tej zaum kuv yuav rov qab mus nrog pog nyob. Es kuv niam tus yug kuv ces txawm hais tias yuav txom nyem khaub hlab npaum li cas los nws yog kuv niam. Txawm tus niag qias qias neeg zoo li tej nyuag tsiaj xwb los yog kuv niam tus yug kuv lawm, nws yeej hlub kuv tshaj. Nplooj hais li no ces tub qog Nplooj tus poj niam. Nplooj tus poj niam txawm ua heev heev ces cem Nplooj hais tias, Yog Nplooj yuav mus no ces kom kav tsij mus, tsis txhob nyob hais ub hais no rau nws, nws tsis nyiam. Nplooj kuj xav hais tias ua thiaj ua, ua niam txiv nyob lawm, sib cav sib ceg me ntsis me ntsis los lawv hais tu yus siab npaum twg los ua tsis tuag. Ces Nplooj kuj nyob ua ua los tau ib nyuag ntu thiab tab sis mas qhov Nplooj tu siab tshaj plaws no ces Nplooj niam tais txwv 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 Nplooj tus poj niam, ces Nplooj tus poj niam txawm cia li tig deev hluas nraug lawm thiab. Qhov Nplooj paub hais tias Nplooj tus poj niam deev hluas nraug no mas vim yog Nplooj niam tais yawm txiv txwv kom Nplooj ua tus xa cov yas mab los yog cov tshuaj nees ntawd mus rau cov los pav. Ces Nplooj ho tsis kam mus. Nplooj hais tias lub neej txom nyem npaum li cas los Nplooj tsis tuaj yeem mus ua tej ntawd, vim hais tias nws yog lag luam txhaum cai xwb. Es Nplooj lam nyob lam khwv, khwv hnub noj hnub, khwv hmo noj hmo los tsuas yog ncaj ncees. Ces Nplooj niam tais yawm txiv thiaj li ntxub ntxub Nplooj hais tias nyob tsam ib hnub twg ces Nplooj yog tus tshum lawv raug teeb meem. Ces lawv thiaj li txhob txwm ua rau Nplooj kom Nplooj nyob tsis tau Nplooj tawm mus. Thaum niam tais yawm txiv kom Nplooj mus ua tej ntawd Nplooj tsis kam mus lawm ces niam tais yawm txiv txawm ntxias tus ntxhais kom tus ntxhais mus ua ntag. Ces thaum tus ntxhais los yog Nplooj tus poj niam ntawd mus ua cov luam txhaum cai ntawd ces nws tib leeg los nws cia li xa cov tshuaj cov yas mab ntawd mus rau cov los pav. Tib tug poj niam xwb los tuaj yeem mus ntsib cov los pav ntawd ob peb leeg txiv neej rau ub rau no ntuj teb tag hmo li. Muaj tej zaum mas mus lawm tsheej tag hmo mas rov qab los txog mas tsw qab zib ntxiag ho hnav khaub ncaws luv luv, hnav cob cob xub, zoo nkaus li cov niag poj laib, tseem zas plaub hau daj plaub hau liab tib si thiab. Ces Nplooj ua zoo ntsia Nplooj tus poj niam ntawd, Nplooj yeej ntaus nqi lawm hais tias nws yuav tsum mus deev hluas nraug xwb xwb li. Vim yus tus poj niam no mas mus deev hluas nraug li cas los yus yeej paub. Ces Nplooj twb yeej ua li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab no thiab tab sis Nplooj ho muaj ib co phooj ywg, lawv pom Nplooj tus poj niam mus ua tej yam tsis zoo li ntawd. Ces lawv nrog Nplooj sib sib tham, lawv kuj hais rau Nplooj hais tias, yog koj txiav txim siab ua kiag cov lag luam txhaum cai no nrog koj niam tais yawm txiv no tej zaum nej nyob tau ua ke. Ho yog hais tias koj yog lawv tus vauv, koj yog lawv tus yawm yij, koj ho tsis koom tes nrog lawv ua no ces lawv ntshai kawg nkaus na. Ces lawv ntxub ntxub koj, lawv tsis nyiam koj li. Lawv yeej kawg yuav ua kom koj tawm mus li os, zoo tsis zoo ib ntsis lawv tseem yuav nrhiav teeb meem rau koj na. Nplooj thiaj li teb rau Nplooj cov phooj ywg hais tias, yog lawm, kuv twb yeej muab xav txaus txaus lawm. Thaum xub mas kuv yeej hais tias kuv koom tes nrog lawv tso, tsuav lawv rub kuv nrog lawv ua xwb, es lawv ua li cas los kuv ua li ntawd no, tab sis mas ib qho kuv ho tsis nyiam ua cov lag luam txhaum cai no thiab vim kuv ntshai tsam raug teeb meem. Qhov ob tuaj los yus ruam ruam, yus tsis tau ua dua li. Nyob tsam ib ntsis luag twb tsis nyiam yus ces luag cia li cuab voj hlua, es kom yus mus mag voj hlua xwb. Tsis tas li ntawd los yuav yog txhob muaj teeb meem. Yog muaj teeb meem ces yus yog tus laj kab thaiv luag xwb, luag muab yus thawb ntiag rau ces luag dim, ho yus ces sab dawb dawb li. Kuv xav txhij xav txhua ces kuv thiaj li xum txiav txim siab hais tias, yog kuv tus poj niam thiab neej tsa lawv ho tsis xum yuav kuv lawm no los kuv tawm dawb tawm do, tawm dawb tawm huv xwb. Nplooj tsis kam koom tes nrog Nplooj tus poj niam thiab niam tais yawm txiv lawv li ces Nplooj tus poj niam thiaj li txhob txwm mus deev hluas nraug rau ub rau no kom Nplooj mob mob siab. Ces muaj ib zaug Nplooj thiaj li txhob txwm hais rau Nplooj tus poj niam hais tias, koj niam, yog hais tias ib sim niam txiv nyob kuv thov koj ib lo lus no, koj yuav teb li cas? Nplooj tus poj niam cia li hais rau Nplooj hais tias, Txhob pheej nug ub nug no li koj mas, seb yog koj puas xav nyob xwb los mas. Yog koj tsis xav yuav kuv lawm no ces koj mus koj, kuv yeej tsis cheem li os. Ho yog hais tias xav yuav kuv no ces kav tsij ua li kuv hais xwb los mas. Nplooj txawm teb ntua hais tias, Txawm yuav ua li koj hais los kuv yeej kam, ho txawm koj yuav kom kuv tawm los kuv yeej kam li, tab sis mas kuv xav thov koj hais tias koj txhob mus deev hluas nraug li ntawd lawm. Koj ua li koj ces koj ua hla kuv mus deb dhau thiab koj ua rau kuv mob siab dhau lawm. Zoo nkaus li koj saib kuv yeej tsis yog neeg li es tsis paub mob siab li, tab sis mas kuv twb yeej paub kawg hais tias koj mus yog mus li cas. Nplooj hais li no ces txhaum kiag Nplooj tus poj niam ces Nplooj tus poj niam ua ntuj liab teb ntsuab cem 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 Nplooj, dhia npuaj tes ntaug taw rau Nplooj, txog qhov niam tais yawm txiv cia li tuaj cem Nplooj tib si lawm. Nplooj thiaj li teb lo lus kawg nkaus hais tias yog li ntawd ces sib nrauj, es txawm nws tsis nrauj Nplooj los Nplooj yuav nrauj nws li ntag. Thaum Nplooj hais txog qhov yuav nrauj ces Nplooj niam tais yawm txiv los kuj nkhaus kawg nkaus thiab. Txawm hais rau Nplooj hais tias, Thaum koj yuav peb tus ntxhais no mus koj txaus siab yuav, koj coj nws mus ua rau peb cov laus poob nyiaj txiag los noj tshoob noj kos ua rau puas ntsej puas muag, ua rau peb tus ntxhais no plam ib lub neej mus lawm ces tsam no koj tsis txaus siab yuav nws koj nrauj los nrauj xwb, tab sis mas koj tawm dawb tawm do thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum tau them nqi taub hau rov qab tib si thiab. Ces Nplooj yeej tsis muaj nyiaj li lawm, tiam sis Nplooj yuav tsis tau li lawm thiab. Nplooj thiaj li tau txiav txim siab teb rau niam tais yawm txiv hais tias Nplooj mam li tuaj yeem them nqi taub hau rov qab kom tag. Ces niam tais yawm txiv ho cia li hais rau Nplooj hais tias yog li ntawd ces kaj ntug tag kis koj yuav tsum nrhiav nyiaj tuaj tso plhuav ntawm no, yog koj nrhiav tsis tau nyiaj tuaj saib koj hais li cas. Nplooj thiaj teb hais tias ua li los tau kawg ces hmo ntawd Nplooj cia li maub ib hmos mus nyob ib qho ntsiag to, quaj nrog lub kua muag, vim tsis muaj nyiaj hlo li. Ces Nplooj txawm mus ntsib Nplooj ob tug phooj ywg mus sib sab laj mus thov qiv txais nyiaj. Nplooj ob tug phooj ywg thiaj li qiv txais tau ib nyuag qho nyiaj rau Nplooj coj los mus them nqi taub hau rau Nplooj tus poj niam. Ces Nplooj thiaj nrauj Nplooj tus poj niam ntawd, Nplooj khiav rov qab los nyob rau pem zos lawm. Thaum Nplooj nrauj Nplooj tus poj niam tag ces Nplooj tus poj niam yeej tsis yuav tus me nyuam li thiab, yeej ho tsis muaj ib qho dab tsi rau Nplooj hlo li. Es Nplooj coj Nplooj tus me nyuam ces tawm dawb tawm do los mus xwb. Thaum ntawd Nplooj mam li paub hais tias Nplooj tus poj niam lawv tsev neeg ntawd muaj nyiaj tab sis mas qia dub tshaj plaws li, phem li hiam thiab nkhaus tshaj plaws. Muaj nyiaj npaum ntawd los tseem nplua yus mus them nqi taub hau rov qab thiab ib qho dab tsi yeej tsis muab rau yus li ntag. Qhov Nplooj tu siab tshaj plaws no mas yog khuv xim lub sij hawm nkaus xwb, es los yuam kev los ua neej nrog ib tug niag poj niam siab nkhaus muaj nyiaj los zoo nkaus li tsis muaj nqis rau yus hlo li. Ces Nplooj coj Nplooj tus tub rov qab los nrog Nplooj niam nyob uas yog niam pog nyob. Nplooj rov los nyob nrog txoj me kev tu siab, kev kho siab, kev lwj siab lwj ntsws. Hauj lwm los yeej mus nrhiav tsis tau hauj lwm ua, nyiaj los tsis pom qab mus khwv, es rov los nyob nrog leej niam mus ua teb, coj tus me tub ntawd mus rau ub rau no. Ces Nplooj tu tu siab rau Nplooj lub neej kawg nkaus hais tias zoo nkaus li yus txom nyem mas yim txom nyem yim ua rau yus tws kev li lawm. Nplooj mus nyob nrog Nplooj tus poj niam ntawd yog mus nyob nrog txoj me kev lwj siab lwj ntsws, yeej tsis muaj ib hnub yuav kaj siab hlo li. Ces Nplooj twb tsis paub txog hais tias Nplooj tus qub hluas nkauj Iab yav tag los ntawd nws tus txiv twb ho tuag lawm, es tshuav Iab nyob ua poj ntsuam txom txom nyem nrog ob tug me nyuam thiab ib tug tub ib tug ntxhais. Ces Nplooj rov los nyob li ntawd los Nplooj los nyob nrog txoj me kev kho siab tau ib ntus. Nplooj mam hnov xov txog hais tias Nplooj tus qub hluas nkauj Iab ntawd mus yuav txiv rau ib lub zos ze tsawv ntawm lawv lub zos ntawd thiab, es tus txiv twb tuag lawm, tshuav nws tus qub hluas nkauj ntawd nyob ua poj ntsuam txom txom nyem khaub khaub hlab, twb tsis muaj leej twg xav hlub li. Ces Nplooj thiaj li txhob txwm taug kev ntsoov mus saib Nplooj tus qub hluas nkauj ntawd, txhob txwm mus tham dua seb ua li nws puas tu siab txog lub neej yav tag thiab nws lub neej ho zoo li cas lawm. Nplooj mus txog rau tom lawv lub zos ces Nplooj kuj mus nug nug tau Nplooj tus qub hluas nkauj ntawd ua poj ntsuam. Ces Nplooj rov qab mus tham nws dua. Thaum nkawd rov qab sib ntsib kiag ces Iab twb tsis tshua nco qab Nplooj lawm, vim hais tias Nplooj los yog yuag daj ntseg tag, muaj kev nyuaj siab ces twb tsis zoo li qub lawm. Ho nyob li Iab los tib tug yawg yuag kaj muam poob tag, coj me nyuam thiab lub neej khwv khwv ces twb tsis zoo nkauj lawm thiab. Nkawd rov mus sib ntsib, koj ntsia kuv los txawv, kuv ntsia koj los txawv. Thaum nkawd sib ntsib kiag, nkawd sib zeem, nkawd sib paub kiag ces zoo nkaus li koj los tu siab kuv los tu siab, es koj los ua kua muag teev yees kuv los ua kua muag teev yees xwb. Nkawd thiaj mam rov qab sib tham sib noog moo dua thiab rov qab piav txog nkawd txoj me kev sib hlub yav tag los thiab tham txog lub neej rau yav tom ntej ua ke. Ces nkawd ob leeg kuj tseem sib tso tsis tau, koj kuj tseem nco nco kuv, kuv tseem nco nco koj kawg nkaus. Nkawd thiaj txiav txim siab los sib yuav, los nyob ua ke ua neej rau yav laus. Thaum Nplooj yuav kiag Nplooj tus qub hluas nkauj Iab ntawd ua poj niam ces Nplooj kuj coj kiag los nrog niam pog nyob. Ces lawv lub neej txom txom nyem los kuj nyob tau kaj kaj siab, nyob luag ntxhwb ntxhi xwb, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li. Kaj ntug pom kev txoog ces npaj tshais noj tag mus ua teb xwb los ob leeg sib sib hlub lawm ces zoo nkaus li lub neej kaj siab tag lawm ntau. Ces Nplooj twb los nrog Nplooj tus qub hluas nkauj ntawd ua neej nyob tau ib ntus kiag lawm. Nplooj mam li hais rau Nplooj tus poj niam ntawd hais tias, Koj niam, kuv twb mus kawm ntawv tiav tag, twb mus ua ib lub neej poob tsag los lawm. Ces kuv twb pom hais tias kev khwv nyiaj nyob rau hauv nroog zoo li cas lawm ces zaum no wb rov los pib wb lub neej. Txawm txom txom nyem los kuv yuav coj koj nrog kuv wb mus nyob tiv kev txom nyem lawm hauv nroog nawb. Mus ua dag ua zog khwv hnub noj hnub thiab mus nrhiav hauj lwm seb puas tau ib txoj hauj lwm rau kuv. Yog hais tias tau hauj lwm raws siab xav lawm tej zaum wb lub neej tom ntej yuav tsis txom nyem. Nplooj tus poj niam txawm hais rau Nplooj hais tias, Koj txiv, yog li ko ces koj coj peb cov niam tub nrog koj mus los nyuaj nyuaj. Sawv daws mus coob coob nyuaj nyuaj kam noj kev haus tsis muaj chaw nyob thiab ces koj mus nawb. Koj mus khwv ib ntus yog hais tias tau lawm, koj npaj tau vaj tse, tau av, tau chaw nyob lawm peb mam li lawv qab los yog koj mam los coj peb. Nplooj thiaj li teb hais tias, Ua li os me koj niam, cog lus rau koj hais tias kuv mus los mus pib wb lub neej xwb nawb, koj nyob no ces ua siab loj mog. Nplooj thiaj li ncaj qha rov qab tuaj mus nrhiav hauj lwm ua rau hauv nroog. Thaum Nplooj nyuam qhuav mus txog ces mus ua kas mab koos, mus nrog lawv ua vaj ua tsev, mus ua qhev nqa pob zeb, do pob zeb rau ub rau no xwb. Ces Nplooj mus khwv tau tsawg qhov nyiaj los Nplooj yeej nqa rov qab los yuav khaub ncaws rau tsev neeg hnav thiab yuav khaub ncaws rau cov me nyuam, nrog rau poj niam thiab Nplooj niam tib si. Lawv lub neej txawm txom txom nyem los kuj nyob tau kaj kaj siab kawg. Nplooj rau rau siab mus khwv li ntawd tau ib ntus. Nplooj twb yeej tsis nug txog Nplooj tus qub poj niam yav tag los uas yog Kab Zuag Moo li lawm. Tab sis muaj ib hnub ces Nplooj tus phooj ywg txawm tuaj hais rau Nplooj hais tias nws pom lawv txais hauj lwm ib qho, yog ua hauj lwm nyob rau ib lub tsev tos qhua, es kom Nplooj mus nrog nws ua hauj lwm nyob rau lub tsev tos qhua ntawd thiaj li tau nyiaj. Ces Nplooj nkawd ob leeg txawm mus ua hauj lwm nyob ua ke rau lub tsev tos qhua ntawd. Nkawd twb rau rau siab ua hauj lwm li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab no Nplooj kuj tau nyiaj zoo kawg nkaus li thiab, hauj lwm kuj yog sib lawm ntau. Ces Nplooj tus phooj ywg ntawd mas ho paub txog Nplooj tus qub poj niam yav tag los. Nws txawm piav rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj ncaim nws mus tav ntuj no xyov koj puas nug nws moo lawm es koj puas paub, tab sis qhia rau koj hais tias koj niag poj niam uas yog Kab Zuag ntawd na, nws niam nws txiv ua luam tshuaj loj ces lawv muab ntes tau lawm, es lawv coj mus rau txim lawm. Nyob li cov dab laug ces zoo nkaus li lawv tsis sib haum li tom qab Kab Zuag niam thiab txiv raug ntes li ntawd ces cov dab laug cia li sib tawg tag lawm thiab. Ib leeg nyob ib qho lawv kuj tseem muaj nyiaj thiab ntag, tab sis kuj tsis paub tias xyov lawv puas ua cov luam txhaum cai no lawm. Cov dab laug yeej tsis hlub cov nkauj cov muam li, tsis yuav cov nkauj cov muam. Thaum Kab Zuag niam thiab txiv raug ntes no ces lawv tej vaj tse tej av los poob tag rau nom tswv lawm thiab. Ces cov nkauj cov muam tsis muaj chaw nyob ces mus nyob nrog cov dab laug. Lawv muaj yog peb viv ncaus puav leej ua poj nrauj tag li. Ces cov dab laug ho tsis kam yuav, mus nyob tsis haum cov dab laug los yog cov nyab cov nus. Tshwj xeeb tshaj plaws cov nyab tib tib thiab cov nyab tsis kam yuav. Ces ua rau cov nkauj cov muam no txawm cia li sib yaum tuaj mus ua poj laib nyob rau tsev tos qhua thiab nyob rau tej nyuag hab na ham rau ub rau no lawm xwb. Thaum Nplooj tus phooj ywg piav piav li no ces Nplooj yeej tsis quav ntsej txog li thiab. Nplooj tsuas teb hais tias, Ub los, pab tu siab kawg os no xwb. Tab sis dhau los tau li ob peb lub hlis tom qab ces muaj ib hmo, Nplooj tus phooj ywg txawm hais rau Nplooj hais tias, Koj puas xav pom koj tus qub poj niam uas yog Kab Zuag? Yog koj xav pom no kuv coj koj mus saib me seb nws zoo li cas lawm. Nplooj twb yeej teb hais tias, Ab, kav liam os no tab sis mas saib yog tim dab tsi li. Ib pliag zoj ces Nplooj xav xav txaus Nplooj txawm cia li teb rov qab rau nws hais tias, Koj pom nyob qhov twg wb kuj mus saib ib pliag soj, kuv kuj xav paub hais tias nws ntxub kuv npaum li ntawd tam sim no nws zoo li cas lawm thiab tiag. Ces Nplooj tus phooj ywg ntawd txawm coj Nplooj nkawd rov qab mus rau lub hab na ham Nplooj tus poj niam nyob ua hauj lwm ntawd yog ua ib tug ntxhais tos qhua xwb. Nplooj nkawd mus txog ces nkawd txawm mus noj mov hauv lub hab na ham ntawd twb yog lig lig thaj tsam li 11 moos yav ib tag hmo lawm. Nplooj pom Kab Zuag thiab Kab Zuag ib co phooj ywg muaj li plaub tsib leeg poj niam zaum nrog tib pab txiv neej haus npias haus cawv, ces lawv twb yeej qaug qaug cawv lawm thiab. Nplooj nkawd ob tug me kwv tij phooj ywg txawm ke noj mov ke sib tham ke ntsia pab niag poj niam ntawd haus dej haus cawv nrog cov niag txiv neej. Ces Nplooj nkawd los ho tsis hais tias los mus tsev thiab ho, twb noj mov tag lawm los pheej nyob sib tham zaum sib tham ntsia lawv. Nplooj tus qub poj niam uas yog Kab Zuag ntawd ces nws twb yeej pom Nplooj nkawd tuaj lawm thiab nws tseem paub Nplooj zoo heev li. Nplooj los txij thaum Nplooj mus ua hauj lwm nyob rau tsev tos qhua li ntawd ces Nplooj tau mus noj qab hnav zoo. Nplooj rov qab puv puv zoo zoo nraug cob cob xub lawm. Kab Zuag nrog cov niag txiv neej ntawd haus haus dej haus cawv ntev loo ces cov txiv neej twb sawv mus tsev tag lawm, tshuav Kab Zuag thiab Kab Zuag cov phooj ywg. Ces Kab Zuag txawm coj kiag nws ib tug phooj ywg ncaj qha los nrog kiag Nplooj thiab Nplooj tus phooj ywg nkawd zaum ua ke. Kab Zuag cia li los ce npias rau lawv plaub leeg ntawd haus. Kab Zuag txawm hais rau Nplooj hais tias, Ntev kawg lawm me koj txiv, hnub no wb mam tau rov qab sib ntsib. Tsoo khob nrog kuv ib npag nawb, kuv thov qaug rau koj. Nplooj txawm nug hais tias, Kab Zuag, es koj tuaj mus nyob rau qhov twg lawm thiab koj ua hauj lwm dab tsi? Ua li cas koj ho tsis nug me tub wb moo li lawm? Es cas hnub no mam rov ntsib koj, koj yuav yuag ua luaj li os Kab Zuag? Kab Zuag txawm luag luag hais rau Nplooj hais tias, Tej ko txhob maj tham, kav tsij nrog kuv sib tsoo khob haus cawv ua ke tso, ntev ntev mam tau rov qab sib ntsib ib zaug. Koj tseem zoo nraug kawg li, kuv tseem nco koj tshaj plaws. Ces Nplooj kuj lam txais khob nyuag npias coj los mus haus. Lawv twb ke haus npias ke sib tham li ntawd ntev loo, Kab Zuag txawm tawm rau tom nws hoob nws chav lawm. Ces tib pliag ntshis nws txawm tawm rov qab los nrog lawv haus cawv ntawd dua thiab. Nplooj thiab Nplooj tus phooj ywg nkawd txawm sib sib tham tias nkawd yuav rov qab los mus tsev. Kab Zuag txawm cia li hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj txiv, kuv paub hais tias koj tsis nco kuv lawm, vim koj twb mus muaj poj niam me nyuam zoo lawm ces koj tau lub neej kaj siab tau lub neej sov siab lawm. Tab sis kuv nco koj heev li, kuv muaj lus yuav nrog koj tham, es koj tawm tuaj tom no tso wb sib tham ob peb los. Ces Nplooj txawm hais rau Nplooj tus phooj ywg hais tias, Koj nyob qhov no tos, kuv mus nrog Kab Zuag tham zoj ib pliag kuv los ces wb mus nawb. Nplooj tus phooj ywg kuj hais rau Nplooj hais tias, Txhob mus ntev ntev lauj, lig lawm thiab wb yuav mus pw. Nplooj txawm sawv tsees mus nrog Kab Zuag sib tham. Nkawd ho nqis mus rau theem hauv qab zog ib qho nyuag tsaus ntuj tsawv ces ua cas tib pliag ntshis ntawd txawm hnov zoo nkaus li Nplooj ntsaj ib nyuag suab hais tias, Ua, pab kuv! no hauv qab lawj tuaj xwb. Nplooj tus phooj ywg thiaj xav zoj hais tias npab yog nkawd ua dab tsi ne. Nws thiaj sawv kiag mus xauj ces Nplooj twb vau hlo ntawm ib sab ho Nplooj tus qub poj niam uas yog Kab Zuag ntawd twb vau hlo rau sab tod lawm, ntshav ces sij laws rau ntawd xwb. Nplooj tus phooj ywg ntawd mam li qw ces sawv daws mam li khiav vij voog los mus saib ces Nplooj twb tuag lawm, ho Nplooj tus poj niam los yog tus qub poj niam ntawd twb tuag lawm thiab. Ua rau Nplooj tus phooj ywg ces ntshai tshaj plaws li. Nws mam nug sawv daws hais tias nej puas paub yog tim dab tsi? Ces Kab Zuag ob peb tug phooj ywg ntawd mam li qhia rau Nplooj tus phooj ywg ntawd hais tias, Kab Zuag mas Kab Zuag tseem khib khib Kab Zuag tus txiv heev li. Mas lawv txawm tuaj nyob ua ke li ntawd los Kab Zuag tab tham txog Kab Zuag tus qub txiv uas yog Nplooj, Kab Zuag nco tshaj plaws. Es Kab Zuag paub hais tias Nplooj mus muaj lub neej zoo zoo lawm ces Kab Zuag yeej tsis cia siab rau yav tom ntej lawm. Ces Kab Zuag twb yeej hais rau lawv hais tias, yog ib hnub twg Kab Zuag rov qab ntsib Nplooj ces nkawd kawg tuag ua ke xwb. Ua niam txiv ib zaug txawm tsis tau ua neej ua ke los nkawd yuav tuag ua ke mus li. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog Kab Zuag hais rau sawv daws hais tias, qhov Kab Zuag plam Nplooj mus ntawd yog Kab Zuag niam thiab Kab Zuag txiv xwb. Kab Zuag yeej tseem hlub hlub Nplooj, tseem khib khib Nplooj heev. Yog ib hnub twg rov qab ntsib Nplooj ces Kab Zuag yeej tsis thov yuav lo lus zoo los yog tsis thov yuav dab tsi li lawm. Kab Zuag yuav thov yuav Nplooj txoj sia nrog Kab Zuag xwb, vim Kab Zuag tsis xav kom Nplooj mus tau lub neej khib khib Kab Zuag. Ces nkawd rov qab sib ntsib li ntawd Kab Zuag thiaj muab Nplooj tua li ntawd lawm. Thaum lawv sawv daws paub qhov tseeb ces lawv mam hu tub ceev xwm tuaj, es mam li muab Nplooj lub cev thiab Kab Zuag lub cev coj mus tso rau tom ib qho chaw. Lawv mam tso xov mus rau Kab Zuag cov nus cov kwv tij thiab tso xov mus rau Nplooj cov kwv tij mus rau Nplooj poj niam me nyuam, ua rau Nplooj tus poj niam ces tu tu siab kawg li. Nplooj tus poj niam ua lub neej nyob txom txom nyem rau pem zos, es twb ntshaw ntshaw lub neej zoo thiaj tso nws tus txiv tuaj mus khwv nyiaj, los cas txoj hmoo yuav phem ua luaj li es tus txiv tseem rov qab tuaj raug tus poj niam qub muab tua pov tseg li ntawd thiab. Muab hais los mus ces yeej yog tim Nplooj, yog Nplooj txhob rov mus ntsib nws ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi li lawm. Thiab kuj yog tim Nplooj tus phooj ywg yaum Nplooj mus li ntawd thiab. Los xyov yog Nplooj txoj hmoo yeej los xaus li ntawd xwb. Nplooj tuag lawm ces tshuav Iab uas yog Nplooj tus poj niam nyob rau pem zos tu cov me nyuam, txom txom nyem tshuav niam pog thiab niam pog los laus lawm. Tus nyab mas yeej hlub hlub niam pog tshaj plaws li. Txawm Nplooj tuag lawm los tus nyab yeej tseem nrog niam pog nyob, khwv rau niam pog noj tu niam pog. Es cuag li tus nyab no muaj ib txoj kev txhaum tiam tag los, es los ua neej rau tiam no nws thiaj tau los mus yug niam pog hlub niam pog. Twb tsis muaj tus tub lawm los tseem yuav tau tu niam pog thiab. Tus nyab mas tu siab tshaj plaws qhov hais tias nws yuav ob tug txiv li ntawd los puav leej tuag tag li, es tshuav nws nyob ua ntsuag nrog cov me nyuam. Thaum kawg no zaj dab neeg kuj los xaus tso tseg li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav nrog kuv peb mloog dab neeg ua ke li no los yav tom ntej, nej tseem yuav txhawb nqa kuv cov dab neeg ua ntu zus mus. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas mus ntxiv. Thaum nej mloog tag los thov nej ntsib kev noj qab nyob zoo, ua tsaug.